Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat rahmat, nikmat dan karunia Allah, dengan berkat maunah dan maghfirah Allah yang neubri kepada geutanyoe hamba-hamba yang neusayang lé Allah, artinya hamba yang mantong Allah Ta'ala iradahkan kebajikan. Allah masih mengizinkan kita ini menjadi manusia yang baik, baik di dunia, selamat iman di saat kematian, selanjutnya kemungkinan besar akan diberikan kesempatan untuk berada di kampung idaman, yakni syurganya Allah. Maka kepada ureuëng-ureuëng yang mantong neusayang lé Allah, Allah beri kemudahan jalan bak daya mita ilmu agama, neuberikan kemudahan jalan bagi ureuëng syik, ayah dan bunda untuk mengarahkan putra-putrinya dalam agama Allah. Yakni, kita diberikan keyakinan untuk lebih mendalami ilmu agama dibandingkan dengan pengetahuan yang di dunia tidak ada hasilnya, apalagi nanti pada hari kiamat kelak. Oleh karenanya, acara malam nyoe walaupun sederhana, tetapi nilainya luar biasa. Karena nikmat terindah yang Allah Ta'ala berikan kepada hamba adalah diberikan ilmu di dalam jiwa. Allah memberikan pemahaman, pengetahuan kepada hamba-hamba pilihan dengan cara Allah menghadirkan itu manusia pada tempat-tempat yang itu tempat akan didapati rezeki yang paling mulia, yakni ilmu agama. Tetapi kebanyakan daripada manusia yang tinggal dalam dunia nyoe menganggap ini adalah lelucon, pura-pura, dan bahkan menganggap ata nyan biasa-biasa mantong. Tetapi yang sebenarnya nikmat yang terbaik Allah beri ilmu. Beda dengan neubi péng. Meunyoe Allah neubi beulanja udeb keu geutanyoe, paling-paling beulanja nyan hai tamong lam até, nyang na sakét até gara-gara beulanja. Meunyoe teukeudi Allah neubri keukayaan berupa harta, harta itu mungkin akan berdiam sementara. Di dalam kantong geutanyoe, meunyoe brat that le, nyan keuh tajak bloe barang-barang kapeue lah. Yang untuk kehidupan geutanyoe hana. Adakah harta itu mampu memberikan ketenangan kepada si empunyanya? Ha. Beda dengan ilmunya. Meunyoe Allah ka neubri ilmu, nyan kon lam kéh geukeubah, kon dalam kantong, kon lam phét. Tapi ilmu agama Allah Ta'ala keubah neusom lé Allah, supaya dia itu benar-benar berharga. Neukeubah lé Allah Ta'ala di dalam hati ureuëng nyang beriman. Yakin geutanyoe manusia bak mita ilmu agama itu tidak ada paksaan. Artinya, tanyoe hana tateuoh pakriban cara tahadirkan droe geutanyoe dalam ilmu. Hana tateuoh lé geutanyoe tapeuyakin aneuëk beuna ilmu. Adak pih tanyoe sayang that keu jih. Tailah daya, tamutang péng rata sagoe, tamita beulanja, tabloe putra nyang hawa jih, nyang hawa tanyoe jih beujak u dayah. Alhamdulillah, kita telah berjuang. Allah memberikan keyakinan kepada orang tua. Tapi ata nyan gohlom teuntée yakin aneuk. Aneuk tanyoe gohlom teuntée patéh. Aneuk tanyoe gohlom teuntée deungoe ata tanyoe peugah nyan. Tetapi lé geutanyoe terus geuyue berusaha. Masalah Allah memberi dan tidak, nyan hak Allah. Tapi meunyoe Allah Taala beutôi neusayang keupada geutanyoe dan keuluwarga tanyoe, pasti sayang geutanyoe keu aneuk akan neupeutrok lé Allah. Artinya, muwafaqah cintamu kepada anakmu sesuai dengan ittifaq muwafaqahnya dalam ilmu Allah. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Kamu Allah akan neupeumudah cara, neubri jalan keuluar keupada ureuëng-ureuëng nyang neusayang lé Allah deungon cara neubri hidayah. Hidayah nyan tareumpok deungon na mudah bak tamita iéleumé. Seumoga geutanyoe nyang na disinoe neubri keupeurcayaan lé Allah Taala bandum teuh, lôn ngon droeneuh, inong dan agam, mak-mak ulôn tuan. Seumoga kita diberi kesempatan untuk mengenal agama Allah dengan pengenalan yang sebenar-benarnya. Kon deungon deungoe-deungoe, tetapi Allah Taala bri dengan penuh keyakinan hati. Nyang ulôn tuan muliakan, bandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na disinoe, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, selaku gurée-gurée geutanyoe dan gurée-gurée aneuk geutanyoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, seumoga bandum gurée-gurée nyan dalam lindungan Allah, dalam maunah, dan beuneupeumudah urusan lé Allah, supaya mudahlah beliau menyampaikan yang kita butuhkan. Nyang ulôn tuan hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan tokoh-tokoh masyarakat, para ketua pemuda, para panitia, penyelenggara acara, kepada mandum para donatur, para simpatisan yang telah siap sedia membantu seala kadar menurut keikhlasan geutanyoe masing-masing, sehingga terjadi acara nyoe. Moga saja Allah Taala neugantoe yang lebih baik kepada geutanyoe. Selanjutnya, terima kasih kepada ayah dan bunda yang ka berhadir u teumpat nyoe. Semoga kehadiran geutanyoe kon karena geuyue jak u meulasah lé panitia, kon gara-gara tajak nonton aneuk teucok piala, kon karena lé geutanyoe na maksud nyang laén nyang bersifat dunia, tetapi kehadiran geutanyoe malam nyoe benar-benar li wasiati Rasulillah, hanya untuk menjunjung tinggi, menjalani wasiat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak dan ayah, teungku-teungku banmandum. Jadi kan, harapan lôn pribadi, Ha, bék sampai meutamah sakét ku gara-gara céh. Ha. Tolong panitia neupeuteurtib nyang peureulée peuteurtib. Saban treun, watée lôn treun hana lôn peugah-peugah, lôn treun ju. Daripada brat sakét. Makna jih meunoe, bék kacau. Ha. Oh, meunyoe teukeudi teungku aneuk miet lagée nyan droe geuh, tulông peuaman bék imeu'en ikeue nyoe. Ha, cimita tong-tong laén siat, ha, ataupun yue tamong meulasah, idéh meulasah ya awaknyan. Ha, jadi meunyoe kon hanjeuet plueng-plueng ku, kon hana tatem maklumi. Ha, tamaklumi pun han tamaklumi, tanyoe pih jameun leubeh kacau bak awaknyan. Ha, timayak-mayak tanyoe jameun leubeh parah bak awaknyan. Cuma nyoe malam nyoe, ha, cit ureuëng sehat. Oh. Ha. Maka jih nyoe teungoh lôn peuteun-peuteun, lôn peurasa bak tuboh, bék sampai roh meuboh-boh watée, ya. Ha, tacicok watée nyang normal deungon keuseuhatan. Ha, sabab meunyoe brat that lôn paksa inoe bak droeneuh. Paki gob. Ha, nyang acara ureuëng laén pih lagée acara tanyoe cit, siat-at sapo. Ha, ilôn pih, ha, teungoh lôn paksa droe cit untuk menjalani apa yang bisa saya jalani, mengamalkan apa yang mestinya saya kerjakan. Ha, meunanti lé geurông droeneuh, watée siat sapo, bak malam nyoe, meunyoe bagah itamong peurtanyaan, berarti tajaweueb nyan. Meunyoe mampu lôn jaweueb, teukeudi meunyoe hana mampu, ilôn pih lôn buet jaroe daripada lôn jak jaweueb salah, reuloh ibadat droeneuh, maka akan tateumanyong bak gurée-gurée tanyoe nyang ahli deungon bidangnya. Pakon meunan, adak di lôn duek ikeue droeneuh, saya bukan manusia yang sempurna dalam setiap masalah, tetapi saya pribadi juga sama dengan ureuëng droeneuh. Nah, bahkan meunyoe tabandeng-bandeng, meunyoe teukeudi lôn peubandeng oleh droe lôn deungon ureuëng droeneuh, leubeh gét ureuëng droeneuh kadang deungon pribadi lôn. Ha, jadi malam nyoe lôn jak mita beureukat. Ha, ureuëng droeneuh ramé-ramé sepakat untuk neubeuet, lôn jak puroh droe sidroe. Alhamdulillah, Allah Taala neupuroh lôn dalam kawan ureuëng gét-gét. Ha, nyoe ureuëng droeneuh, ureuëng jeumot-jeumot jak beuet. Berarti ureuëng nyang neupiléh lé Allah Taala menjadi orang yang baik. Maka lôn coba bergabung, semoga kebaikan nyang na bak ureuëng droeneuh, persatuan nyang na bak ureuëng droeneuh, neubri cit lé Allah Taala keu lôn bacut di ateueh pertolongan Allah, karena Allah ka lheueh neupeugah melalui Nabi Muhammad, "Yadullah alal jamaah." Bantuan Allah, rahmat Allah, biasanya Allah Taala berikan melalui kelompok-kelompok orang yang beriman. Nah, jadi, ilôn lôn jak dari Jeunieb keunoe, nyan lôn niet. Ada hai lôn jak lôn paksa droe. Ada hai lôn duek lôn coba peuteun. Adak kuweuet lôn peugadôh-peugadôh. Pakon nyan meuiblih lôn kadang. Ha, iblih nyang na bak lôn, nafsu nyang na bak lôn ipeugah bèk kajak. Peue kajak poh-poh droe. Ha, ka mita ureueng laén mantong, ka gantoe mantong. Le that buet mantong nyang payah kubuet. Meunan ipeugah lé até lôn. Ka jeuet lôn peugah brôk akai lôn mantong. Ha. Tetapi ata nyan lôn coba lawan. Lôn coba paksakan. Lôn peugah bak jiwa lôn, bèk kagoda lôn. Ha, karena kebaikan nyang neuyue lé Allah Taala bak lôn, gohlom lôn kerjakan. Artinya, saya tidak yakin Semua yang telah kita lakukan itu diterima Allah. Tetapi permohonan geutanyoe beuneuterima lé Allah. Meunan cit, nyoe lé ureuëng droe nyang ka neujak-jak keunoe, nyang ka trok keunoe malam nyoe, semoga beuneubri keuseumpatan keusadaran lé Allah, lheueh acara nyoe bék ka lheueh ka seuleusai. Han. Han seuleusai. Masalah ibadah keu Allah sampai ngon maté teuh han seuleusai. Baru selesai, selesai tugas. Tetapi kita masuk dalam masalah yang selanjutnya, yaitu mempertanggungjawabkan apa yang telah kita lakukan. Gohlom selesai cit. Ya, benar. Jadi, sigohlom teulat, sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah lé panitia bunoe, lôn harab bantuan di BU. Bak pemuda panitia, neutulôn hue céléng siat. Tapi meunyoe gohlom takheun bék lé neujak, tadeungoe ilée, ngat geuteupeue ho geumé péng nyan. Lôn tieb malam mak, lôn puta céléng. Kon keu lôn, kon keu aneuk yatim lôn, kon keu fakir miskin sajan lôn. Sebenarnya hak that untuk lôn hue céléng bak acara lôn, bak acara lôn jak-jak, berarti acara lôn. Ubé meurumpok. Keu aneuk miet nyoe dayah, kon sidroe jipo. 470 droe aneuk lôn uroe nyoe. Yatim, fakir miskin, nyang kana ilée siat keupeurcayaan Allah Taala bak lôn, 470 leubeh na kureueng that. Biaya yang dibutuhkan hari-hari 7 jutaan, bahkan lebih. Lôn beuna péng lam siuroe 7 juta. Keupeue péng 7 juta? Makan awak nyoe ala kadar ngon uang jajan. Meunyoe hana lôn jok péng jajan, icok ata gob. Karena i dayah lôn kon aneuk yatim mandum, ramé aneuk miet cit nyang hana yatim, na mak na ayah. Ureuëng nyan na beulanja udeb, nyoe di awak nyoe hana sapeue na. Keubiasaan aneuk miet nyang hana tadroe icok ata gob. Maka lôn paksakan diri untuk lôn jok jajan. Sidroe 10 ribée, siuroe simalam. Berarti kali 400, 4 juta keu péng jajan mantong. Wajarlah meunyoe kuhue céléng ilôn kawan nyan, sabab nyan kon aneuk lôn, aneuk Nabi Muhammad. Dan kon lôn mantong ureuëng Islam nyoe lam donya nyoe, ureuëng droe ka Islam deh kah? Kon tugaih lôn. Man pakon hana hue céléng kawan nyan, Nabi, ya? Hana cit. Karena na peue laén nyang payah tapeuseulamat, nyang leubeh that daripada that awak nyan. Meunyoe lam sagoe droeneuh, meunyoe neujak nak seutôt, bék sang-sang pura-pura, bék sang-sang ata nyan hana. Meunyoe inoe lam sagoe droe nak seutôt, neujak u gampông Lam Sim, na rumoh saboh nyang teungoh geucét. Neutanyong bak ureuëng gampông nyan, pat rumoh BMU nyang geupeugah lé Abiya Jeunieb. Nyan ya intat lé ureuëng gampông, rumoh aneuk yatim nyang mak jih dalam keuadaan sakit-sakitan. Sigohlom na rumoh nyan iéh ateueh tanoh, ureuëng Islam dum sampai rumoh nyan. Sampai trok keunoe gampông nyoe. Tapi hana mampu cit. Kon hana geupeugah, igat nyan pih geupeugah hana sapeue na. Kita tidak menyalahkan orang lain. Sebenarnya kita semua salah. Ka maté perasaan deh. Peugah droe umat Nabi Muhammad, uroe malam tanyoe tapeusakét Rasulullah, tapeuweueh até Nabi Muhammad. Tanggong jaweueb keudroe lah maséng-maséng. Dan malam nyoe na nyang beda di gampông nyoe deungon pat laén. Tapi saat nyoe baru lôn teupeue. Meunyoe awai lôn teupeue bunoe, lôn lakée meu'ah bak geuchik, kadang hana jadi kujak. Lheueh pajoh bu bunoe, kulakée idin kuwoe. Na nyang hana béreh ngon maksud lôn. Putra Abiya nyang hana béreh, biasa na teudong aneuk yatim. Lôn kujak ka lheueh kupeugah pengumuman, hareuem kuteubiet meunyoe hana aneuk yatim. Hah? Nyan ka 5 thôn nyang ka u likot lôn peugah peuman. Jeuet neujak ngieng lôn, jeuet neuhôi lôn. Paleng kureueng trok lôn keunan beuna aneuk yatim 20 droe. Hana péng droe neupeugah bak lôn. Hana péng droe lôn kumutang bak gob. Lôn keuneuk meurumpok siat ngon aneuk Rasulullah, keuneuk geusuek ulée ngon amphon desya ku. Tapi saat nyoe barô geupeugah. Mato ata ka lumpah kupeuteumong, keuneuk peuteubiet hana mungken lé ureuëng ka geuduek nyan pat. Biasa lôn puta ulée mato ku ho, nyang bék geureutak-geureutak lôn. Mak Biam nyang teukeudi neuwoe bunoe acara kamoe, ho kamoe mi, neulah banggong neupuwoe. Ka hana kontrak deungon dua teuh. Pun na teken kontrak, na khok-khok balée nyoe ka hana. Nyoe lôn teubiet-teubiet lawét nyoe, lôn jak peugét pembelaan keu aneuk yatim ngon ureuëng gasien. Sebenarnya lôn hai lôn jak lé ma. Ka lôn meunyeurah ngon buet meujaga nyoe, neungieng kiban kahi ku. Aneuk mata teuka lhok, bu cukup mangat-mangat geubeuet lé ureuëng gampông, nyang pat saksi nyambe ku pajoh. Peugét han mangat lé sapeue bak babah teuh. Karena hék mungkin, karena jra badan. Tetapi ada andai kata hana lôn berpesan, bék neujak santôn aneuk yatim sithon tiga, aneuk yatim kan sithon tiga ipajoh bu. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin nyan geupeutreun ayat nyan lé Allah Taala keu geutanyoe. Melalui Nabi Muhammad, "Muhammad, sudahkah engkau mengenali pengkhianat yang na dalam Islam?" "Hana, ya Allah." "Ara'aita, adakah engkau telah memahami, wahai Muhammad, siapa sebenarnya pendusta dalam agama ini?" "Hana, ya Allah." "Tahukah kamu, Muhammad, akibat sebab akibat dengan pendustaan ini?" "Hana, ya Allah." Hancurnya perjuangan yang ada kalau seandainya banyak pengkhianat bergentayangan di atas rhueng dunia. Ilôn liak cok-cok awak nyoe pi lam gampông ataupun soe nyang trok hana lôn lakée sapeue. Ha, geupeugah aneuk yatim, gét. Geupeugah aneuk ureuëng gasien, gasien, gasien that-that nyoe. Jeuet leumah. Hana lôn lakée surat keumatian, hana lôn lakée surat keumiskinan. Peukon, dayah lôn kon panti asuhan. Saya menjalani semampu yang Allah Taala berikan. Oh, le aju-aju trok, ijak aju. Kan ijak u gampông lôn pih. Ijih ijak lam donya Allah Taala. Meunyoe hana geukirém lé Allah Taala, han trok jih keunan sajan lôn. Walaupun saya berkeluh kesah, nyan berarti nafsu lôn hana gét. Peue na geuyue bi bu bak lôn lé Allah Taala? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ha, ék tadeungoe ureuëng peugah haba, hana péng, hana biaya ngon tabantu ureuëng gasien. Nyan ha ék tapajoh teungku kalimat nyan. Nyan haba munafék. Keudroe teuh na gob peue tapajoh, pakon keu ureuëng gasien hana peue tajok. Jangan pernah sekali-kali, cukuplah sudah dusta yang ada. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, ada manusia dalam dunia ini mengatakan dia itu cinta terhadap Nabi Muhammad, tapi dia tidak sayang terhadap orang yang sangat disayangi oleh Allah dan Nabi Muhammad. Siapa orang yang paling neugalak lé Allah, yang neusayang lé Allah, yang neusayang lé Nabi? Fakir miskin, anak yatim. Ini kecintaan Rasulullah. Menghargai kehidupan anak yatim, itulah hakikat menghargai kehidupan Rasulullah. Sigohlom yatim aneuk tanyoe uroe nyoe, awai yatim Nabi Muhammad. Sigohlom tanyoe uroe nyoe tarasakan meunoe, awai neurasakan lé Rasulullah. Memperingati uroe lahé Nabi Muhammad, berarti kita memperingati hari yatim. Nabi lahé dalam keadaan yatim. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, ureuëng nyang peugah sayang keu Nabi, tapi ureuëng nyan han geutem bela aneuk yatim fakir miskin, anta kadzib, kamu itu pendusta. Kenapa Imam Al-Ghazali berkata demikian? Karena ayat dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Jelas sudah, Islam tak maju, Islam selalu saja disalahkan, Islam tidak lagi ada penghargaan, Islam tidak lagi menjadi agama yang dominan dikarenakan pendusta bergentayangan. Soe pendusta agama? Fazalikal ladzi yadu'ul yatim. Manusia-manusia Islam, manusia-manusia beriman. Tetapi orang itu setelah Islam dan beriman, dia membiarkan anak yatim itu hidup dalam keadaan serba kekurangan. Aneuk droe tabloe bajèe sibuleuen sigoe, aneuk yatim nyang na péng mak, geugantoe sithon sigoe. Bahaya nyan. "Wala yahudduna ala ta'amil miskin," dan engkau merasa tak terbebani dengan kelaparan, kesusahan yang dirasakan oleh kaum fakir miskin. Ilôn barokon hana lôn peugah-peugah siat tanyoe brat-brat that. Teutapi lheueh teudong dayah Ruhul Mudi, Allah Taala teukeudi keu lôn, lagèe nyoe keuhidupan nyang teungoh lôn jalani, saya tidak memberatkan siapa pun. Hantom pernah lôn jak peugöt proposal, lôn jak lakèe breueh bak barangkasoe, lôn jak lakèe jajan bak barangkasoe, meunyo hana patéh neuci pareksa siat kantô teuh nyang na proposal lôn, lakèe meu'ah gohlom. Lôn meudoa bubèk roh. Peue sabab? Karena mereka adalah tanggung jawab pribadi-pribadi geutanyoe. Lôn sedang mencoba sejauh mana saya bisa bekerja. Tetapi yang bertanggung jawab adalah Allah Taala. Walaupun rekan sahabat roh nyoe geupeugah, "Abiya neubatasi bacut aneuk yatim jak u dayah." Artinya bèk neuteurimong mandum, bèk soe nyang trok neucok mandum. Pakon meunan? Sayang droeneuh Abiya, hana neuéh-éh, nyan badan peureulèe istirahat, tuboh droeneuh peureulèe ubat. Teutapi meunyo lagèe nyoe, nyoe biaya meuningkat aju-aju, pat neucok susah that droeneuh. Lôn peugah, meunyo droeneuh susah neukalon lôn, alhamdulillah, berarti droeneuh mantong na peurasaan. Hana pih lôn peugah, neubi péng mi bèk sayang neuh that, hana. Nyoe péng cèlèng nyang tahue malam nyoe keu untuk tapeugöt rumoh aneuk yatim. Kon aneuk yatim bak dayah lôn cit. Keu rumoh ureueng gasien nyang geuéh lam rumoh tireh. Tanyoe rumoh teubeutôn, spring bed di rumoh meutindéh. Aneuk yatim ngon ureueng gasien iéh ateueh panteue trieng, meujalin botan. Islam pane lé tarumpok tanyoe. Nyoe malam nyoe tatuka-tuka pikeran. Man padub kamoe jok Abiya, dub-dub nyang seunang até nyoe. Asai ék tatanggong jaweueb uroe kiamat lah. Ha, ôm nyang neujok 10 ribèe, neuniet keu mak 5 ribèe, keu ayah 5 ribèe. Man si kamoe ploh-ploh thon na gampông nyoe. Malam nyoe lôn barô trok keunoe. Adak kujak rumoh droeneuh kupeugah. Meuseudak trok kujak rumoh droeneuh. Neubi péng 10 ribèe kunak woe jeunieng. Neubi ka? Kan han kriet na sigaga meurumpok ngon lôn. Alah teuka trok kujak keunoe gampông. Neubi malam nyoe 10 ribèe sapo. Bèk neujak tiek ôn 2 ribèe. Hina that agama Rasulullah. Hina that ureueng gasien bak mata tanyoe. "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka Allah akan mencabut kasih sayang Allah kepada ureueng nyang hana sayang keu gob. Neuniet aju, nyang gasien nyoe adalah keluarga droe tanyoe sendiri. Uroe nyoe nyang gasien gob, lusa gasien geutanyoe. Pakon ék gasien, ilôn rumoh ku kana kukeubah keu aneuk ku. Mam nyang lagèe gempa di Cianjur malam baroe, gempa di Cianjur beuklam malam baroe, duroh lagèe gempa tanyoe tsunami baroe sa. Malam nyoe gempa, singoh beungoh payah taéh u meulasah. Mangat that Allah Taala nyang bèk tapeugah bèk. Malam nyoe yatim aneuk gob. Eunteuk malam yatim aneuk geutanyoe. Nyang tanyoe nyang ka udeb-udeb nyoe kan calon-calon mayit mandum nyoe. Makanya kepada ketua pemuda, tolong, harus ada pergerakan untuk pembelaan ini. Kalau tidak, kejahatan tidak akan pernah berhenti. Bagaimana Nabi An peugah, "Lôn teubiet tamong LP. Lôn teubiet tamong LP, bah." Kon maksud jih lôn itangkap lé polisi keu. Na lôn peugöt pengajian rutin dari LP ke LP. Lôn pareksa kehidupan ureueng nyang na dalam penjara. Mereka itu bukan musuh, tapi mereka umat Nabi Muhammad. Pakon rhot dalam penjara? Karena terlibat dengan kejahatan. Kenapa mereka berbuat jahat? Karena hidupnya dalam kelaparan. Siapa yang bertanggung jawab? Pemerintah, mai tanyoe ka ureueng Islam. Bèk peudalèh keu gob. Bèk neupeudalèh-peudalèh, geutanyoe mandum na dalèh, tanyoe na salah. Semoga di gampông tanyoe padum nyang droe aneuk yatim ka hana malam nyoe hana masalah. Teutapi meunyoe lôn teupeue lôn ulang lom, meunyoe kuteupeue hana santunan yatim, nyan bunoe brat ju sakét. Ha, keu ngak bèk neupaksa, kujak aju rumoh sakét Zainal Abidin, kupasang infus saboh, kan beuteh. Kok jaya kah ku, muka pike tan, mubuet peungeut ureueng pih. Kan sabe até. Tapi hana masalah, malam nyoe tertutupi dengan acara-acara keagamaan yang lain. Ha, dak nyang ék-ék bunoe teupanggong, nyang teurimong-teurimong hadiah bunoe, nyan aneuk yatim, aneuk ureueng gasien cit. Ha, insya Allah. Tapi, nyoe keu bèk neupet mata. Lôn pareksa dalam penjara. Pakon droeneuh rhot keunoe ka jameun ka kupeugah bèk nyan buet. Lôn dong, lôn seumeubeuet, lôn peugah. Tapi neubantah nyoe uroe nyoe kon ka rhot keunoe. Geuklik ureueng lam penjara. Meunyeusal. Teulat that meunyeusal lagoe. Geupeugah, "Abiya, mak lôn i rumoh sakét, lôn hana péng ngon kupeuubat mak ku. Aneuk lôn Abiya sakét, payah lôn operasi, lôn hana péng ngon lôn peuubat. Na lôn lakèe bak ureueng sidroe dua, na lôn lakèe permintaan, permohonan bantuan rata sagoe. Teutapi hana soe peureumeun. Teupaksa lôn lakukan ata nyoe. Lôn hana siap lôn kalon aneuk lôn iklik sabe-sabe i rumoh. Hana siap lôn kalon mak lôn meuseuk-meuseuk ateueh tanoh. Makanya lôn meukat sabe, lôn meurampok, lôn cu ata gob. Kalau seandainya tidak terpaksa, saya tidak melakukan." Ék nyoe teuma terpaksa? Kon. Nafsu dan syaitan yang telah memaksa keadaan. Sebenarnya kita orang beriman, kita tidak bisa beralasan apapun untuk bermaksiat kepada Allah. Karena han sép ileumèe, karena han sép pendamping, karena han sép kesabaran, akhirnya terjebak dalam kejahatan. Lôn cok keusimpulan, ngat bèk berlanjut laju-laju nyoe masalah. Lôn coba gunting, ubé mampu lôn gunting. Lôn keuneuk koh masalah nyoe. Peue sabab? Karena na meureumpok dalam Al-Qur'an, nanti tabeuet-beuet ayat Al-Qur'an. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Hari ini kita boleh mengatakan, "Alah, kon urusan tanyoe nyan." Kon nyan haba. Kon urusan tanyoe nyan. Na dinas sosial. Na menteri sosial lipat. Nanggroe geutanyoe nyoe nanggroe na aturan. Ada orang yang menguruskan demikian. Oh, tiada masalah. Terima kasih di atas saran dan pendapat. Karena Indonesia nanggroe demokrasi. Kita bebas berinteraksi dan berbicara apa saja. Hana masalah. Tapi ingat beuh, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah telah memvonis. Hari ini kamu boleh diam. Hari ini boleh kamu tidak melakukan satu pekerjaan. Uroe nyoe jeuet tapet mata, tapeubuta-buta perasaan. Hana urusan aneuk yatim ngon lôn. Hana urusan ureueng gasien ngon lôn. Hana urusan udép awak nyan ngon udép lôn. Na ureueng laén tukang uroh nyan. Meukeupue si awak nyan inan nyang payah tauroh lé geutanyoe. Silahkan mengatakan demikian. Allah ka lheueh geupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Ka preh mantong geupeugah lé Allah. Uroe kiamat kupreh kah i blang padang mahsyar. Bèk singoh hana jawaban. Carilah jawaban yang perlu kita jawab. Kalau Allah bertanya, "Berapa jumlah yatim di kampung halamanmu?" Padum droe aneuk yatim dalam udép droe keuh? Padum droe ureueng gasien dalam kehidupan droe keuh? Apa yang telah engkau lakukan terhadap mereka? Bèk teugleng singoh uroe kiamat beuh. Tapike tanyoe ka bèrèh hana tinggai seumayang, tanyoe na tapuasa, tanyoe pulan, tanyoe pulin, takira droe teuh ureueng ka sép amai, ka jai raya. Watèe geutanyong hana meurusan ngon aneuk yatim nyoe paki. Geuli lé Allah Taala ubena keubaikan geutanyoe. Barô tamong dalam syurga orang yang tak punya masalah apa-apa dengan aturan Allah. Udkhuluha biqalbin salim. Siapa yang masuk dalam syurga? Manusia yang tak punya kesalahan apapun di dalam jiwa. Sedangkan bah tiep-tiep boh aneuk yatim, dosa rayeuk. Bah hana peureumeun ureueng gasien, dosa rayeuk. Makanya lôn jalani, lôn ci peubuet di ateueh arahan gurèe-gurèe nyang peugöt BMU nyoe, nyang dirikan BMU, ayah di Jeunieb, ayah Thom. Ketua HUDA. 5 tahun yang lalu, ayah mendirikan satu organisasi neuboh nan dengan BMU. BMU nyan peue lé? Barisan Muda Umat yang bergerak dalam bidang sosial, neuhôi lôn. Neucok ubena keureutah dalam notaris BMU, izin operasional, neujok bak lôn. Ka tulông peujak nyoe siat. Geupeugah lé ureueng nyoe, "Meunyo tajok bak jih aju-aju nyan, ya, hantom nyan ipeuhahom, bagi tinggai dayah-dayah, tinggai nyoe, tinggai jih. Meunyo kon bak jih tajok, bak soe tajok? Jih ureueng jak-jak, jih na ngon ni. Rata sagoe jih na nomor HP sajan ni. Mudah bak dipeugöt komunikasi." Meunyo hana tapeuduli nyoe, ho tamé ayat Al-Qur'an, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Apa yang telah kita lakukan terhadap perintah Allah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Berarti pergerakan BMU nyoe pergerakan ayat Al-Qur'an, pergerakan dakwah Rasulullah. Nyang kita amalkan ubé-bé mampu ilée. Meunyoe ureuëng ramé-ramé dalam BMU, kamoe arahkan sagai untuk bantu rumoh ureuëng gasien. Tapi meunyoe BMU nyang lôn tangani lôn pribadi, artinya na buet secara umum, na buet secara pribadi. Saya sedang berusaha membuat perlindungan bagi umat Nabi Muhammad. Ubé mampu lôn, sira lôn lindungi pribadi lôn dan keluarga lôn. Putra lôn lindungi, lôn lindungi daripada segala sesuatu yang memang itu tugas kita bersama. Meunyoe i dayah, nyang sama dengan aneuk yatim nyan lôn bloe kitab. Ha, tabloe kitab, tabloe bajée uroe raya, ladôm aneuk miet nyang hana ituho lé mak. Nyang geujak jok lé ureuëng bak lôn, teutatanyong pat gampông keuneuk, hana itupat. Pakon sampai hana itupat gampông, icok lé ureuëng bak lampu mirah. Kon u kantô dinas sosial ipuwoe, uroe Hul Mudi. Aku peugah bahwa nyoe ka tipék pamflet barô keudeh, ka peugah dinas sosial barô nyoe. Hai lôn nyang tatanyong trok keunan ju. Asai na aneuk yatim di gampông Abi ai telepon. Pat na Abi ai? Na lôn di sini pakon, na aneuk yatim bak saboh gampông Abi ai. Ma pakon ma ngon aneuk yatim di gampông? Rencana Abi ai kamoe na amé keunan. Dudoe lôn kheun, mai na gampông nyan hana lé ureuëng Islam. Hai na Abi ai, tapi hom. Kamoe jok keudroe jeuet. Jeuet, neumé ju keunoe, nyang kana inoe dayah jok keudroe. Hana tatu'oh peugah. Jadi seolah-olah aneuk yatim nyan aneuk lôn. Aneuk lôn nyang kamoe sipreuk rata gampông, lé pajan kumeukawen ni keu gampông nyan. Sehingga aneuk yatim ku inan geupaksa-paksa geuteurimong. Tetapi hana pernah tabantah lom, cuman tapeugah, dayah Ruhul Mudi nyan kan dayah ureuëng kaya. Lôn aneuk yatim di Jepong. Nyang keujeuet lôn peujak ata nyoe, saya pernah merasakan yatim. Ka lheueh lôn rasakan, 'oh watée yatim tanyoe hana sapeue na teuh. Lôn beuet i dayah Mudi jameun ngon kitab fotokopi, lheueh meuninggai ayah lôn, adék-adék lôn dalam keadaan yatim. Akhirnya lôn terpikirkan, alhamdulillah neubri kesadaran BU, göt that hana, tapi nyoe teungoh lôn coba. Na ikhlas lôn bak lôn peubuet nyoe? Han, Teungku. Meunyoe ikhlas, hana kumpep-pep nyoe. Mami hana ikhlas Nabi apa hana peubuet rugoe mantong. Lôn nyoe teungoh kucok phala bak lawan beu, bak lawan kriet. Ka lagée droeneuh. Idong saputan. Hana ikhlas ku bak kujak, na phala bak lôn lawan beu. Sabab leuo nyan peunyakét. Hana ikhlas lôn bak lôn meuseudeukah, hana geubi phala bak ikhlas, tapi geubi phala lé Allah bak kulawan kriet. Peunyakét kriet nyan han tamong syeuruga. Ureuëng kriet hareuem tamong syeuruga, hana patéh neulom Quran. Neuci buka Al-Quran bak surat Al-Hadid, bak surat-surat laén, peue teuma ancaman Allah bagi manusia yang bakhil terhadap pemberian nikmat nyang ka lheueh geubri lé Allah. Ata titipan nyan. Meunyoe tanyoe mantong sayang keu harta dalam dunia nyoe, siribée péng sayang teuh keu ureuëng. Meunyoe teukeudi malam nyoe contoh, bunoe nyoe awak nyoe teungoh yue céléng bak droeneuh. Na péng ôn 10 sajan neuh, na péng ôn 5000, ôn 5000 neutiek, sayang droeneuh keu péng 10.000. Nyan hana tamong syeuruga, bak meudaleh lôn nyoe. Gara-gara péng 10.000 tamong nuraka, khek that geutanyoe. Meunan lah kira-kira. Lôn sedang lôn coba lôn lawan kriet. Hana pahala bak ikhlas, geubi pahala bak lawan kriet. Ikhlas sunat, poh kriet wajéb. Soe raya pahala peubuet sunat ngon lawan wajéb, ngon peubuet wajéb. Raya pahala bak peubuet wajéb. Dan hai duek ikhlas bak ureuëng kriet. Hai lôn keumeuseudeukah keu ubé-bé ikhlas itu, nyang sabab 2000. Ya teuh 2000, hai teuh ikhlas ke. Kiban cara ngon ikhlas bak le? Nabi peue nyang na geusumbang gob. Abu Bakar jameun ubé na harta geujok keu agama. Óh watée treun ayat, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," sigohlom meuninggai geupeugah lé Allah, "Ka infak nyang ka lheueh kujok bak droe keuh." Abu Bakar manusia pertama yang memberikan semua yang beliau miliki. Neutanyong lé Nabi, "Nyan ka neujok mandum Abu Bakar, mai droen peue tinggai?" "Sekarang aku menjadi orang kaya nomor satu di dunia. Karena mulai hari ini, Allah dan Nabi adalah milikku." Saidina Umar na geujok mandum di ayat nyan, siteungoh geujok. Pakon? Karena kekuatan Saidina Umar di bawah kekuatan Abu Bakar. Ureuëng laén ilikot nyan lah. Nyang na ikot keujadian ata nyoe jameun bak nek-nek tanyoe. Ha. Lôn teungoh lôn meulumpoe lawét nyoe, mak, nyoe nyang na lam ulée lôn nyang ka jeuet pujut aju-aju nan tukon. Sidroe teungoh kumeulumpoe-lumpoe lawét nyoe sidroe ku, ho nyang kujak kupeugah, ho nyang deungoe, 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 tan ni. Ha, mi hana kupeugah di bangai that lôn mi-mi ka neujok. Oi, lôn abi hana kuyue peugah ata nyan. Hana neupeugah awai. Ilôn nyang na lam ulée lôn uroe nyoe, kiban cara di nanggroe Aceh, per kabupaten harus ada satu pesantren yang lengkap dengan sikula di dalam. Ubena daerah di Aceh per kabupaten beuna pesantren besar saboh yang sanggup ditampung ubena aneuk yatim dan fakir miskin yang na dalam kabupaten nyan. Ubena raya dayah payah tapeugöt, payah peugöt raya, dayah raya that lah. Ubena aneuk yatim nyang na Kabupaten Aceh Rayeuk. Padum droe aneuk yatim di Aceh Rayeuk, padum ribée droe. Padum ploh ribée droe aneuk yatim Aceh Rayeuk inong agam. Oh, takheun ju na aneuk yatim Aceh Rayeuk nyoe pura-pura 7000 droe, ubé man saboh nyan. Fakir miskin nyang gohlom na sapeue na. Meurumoh geuh kadang tan, meulampôh geuh hana. Padum droe aneuk miet nyang ayah ngon mak jih hana sapeue na. Na aneuk miet nyan kadang 2000. Berarti na aneuk yatim leubeh kureueng ngon fakir miskin 10.000 droe. 10.000 droe ureueng gasien ngon aneuk yatim. Nyan lam dayah nyan takeubah. Man pane péng Abiya untuk tapeugöt dayah nyan? Nyoe ka teungoh kumita. Man pajan sép? Ni awai maté ku beutih ka hana sép. Tapi lôn insya Allah yakin lôn, lheueh maté ureueng kriet-kriet lawét nyoe, itu biet awak gak-gak kayu tu. Nyoe tika kumeudoa-meudoa, ya Allah, Tuhanku, nyang kriet-kriet neukirém u bagah Malik Maut daripada sumak donya-donya macet jalan-jalan. Emang tajak hanjeuet peue udeb ureueng kriet muphom urusan that. Hana faedah teungku ureueng kriet. Ureueng kriet nyan bèk lé faedah keu gob, keu keuluwarga geuh hana faedah. Nyoe keuh. Nyoe ibu geuh. Na ureueng kok kriet, gak nyan kok kaya lam gampông. Kriet putôh bulèe giti. Ék na keunoe gak nyan gampông kriet. Bèk ilèe geubi keu ureueng laén, keu ma geuh han geujok. Nyang paih ureueng nyan putra, beu udeb beu panyang umu, peue maté gaju. Ah, nyoe, mau ureueng droe meunan meudoa. Nyan kan doa lôn keu ilôn, baru kupeugah meu kumeudoa keu lôn. Droeneuh meudoa aju. Berarti tinggi iman droeneuh lom ngon droe ku. Pane péng tapeugöt dayah nyan, kalau seandainya berjalan lagèe teungoh tapeugöt nyoe, rumoh BMU nyang ka tapeugöt 107 boh ngon rumoh lamsiem. Nyoe péng droeneuh malam nyoe akan lôn arahkan u Tamieng. Rumoh ureueng gasien, Bapak Suhardi nan geuh, gobnyan suku Jawa, gobnyan ureueng Jawa, peurumoh geuh ureueng Aceh, na aneuk geuh limong boh, udeb cukup gasien, geuduek bak rangkang gob lam lampôh sawét gob. Harab-harab gobnyan tabi rumoh, karena ka lheueh tajak survei cocok. Nyoe kali nyoe jatah Tamieng. Sigohlom di ié raya baroe di Tamieng, di Aceh, bukon di Kuala Simpang, gobnyan geumusom bak rangkang nyan. Ié baroesa meukanot hana ikubah. Alèh ho ka ikubah rangkang gobnyan lé ié. Meunyoe pagaih gobnyan bak tenda pengungsi. Maka nyoe dipercepat untuk menangani rumah gobnyan. Baru meureumpok péng ét malam nyoe 17 juta, peureulèe péng 67 juta. Rumoh layak huni 6 kali 6, rumoh tipe lhèe nam, tanpa dapur. Man BO goe tapeugöt, BO nyan dub nan ék tapeugöt. Ceuet-ceuet nyan tamita péng. Man saboh Aceh, man saboh donya tahu célék. Sabab BMU nyoe pengurus jih ramé. Na nyang i Malaya, na nyang i Brunei. Pat-pat nyang na ureueng Aceh nyang ka tem-tem bergabung lah, geukirém péng bacut-bacut sapo. Watèe ka meusapat, tapeugöt lé saboh, teumasok rumoh lamsiem nyoe. Pane péng rumoh gobnyan tapeugöt? Rumoh lôn hue céléng. Tiep malam lôn hue céléng. Meunyoe meureumpok i gampông droen malam nyoe kadang meu-3 juta, 4 juta. Berarti lôn puwoe keudeh ka na péng malam nyoe 21 juta. Ha. Péng tahu, céléng tahu aju, seumeugöt-seumeugöt aju, tamutang-mutang barang. Ha, ék tabayang, hana peue-peue seubeutôi jih dah. Aneuk tanyoe yatim, keuluwarga tanyoe gasien, hana peue-peue ganggu. Meunyoe jalan dakwah Nabi Muhammad lagèe tapeugah nyoe, nyoe perjuangan Rasulullah, karena moto dalam BMU, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas." Yang menjadi pedoman BMU, kami juga bersandar di atas ayat Al-Quran. Allah Ta'ala neupeugah, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Allah Ta'ala neupeugah, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Tolong menolonglah kalian untuk berbuat kebajikan. Ureuëng gasien teungku, óh watée hana sapeue na geuh, nyan meugeuseumayang kadang han geutem. Tapeuseulamat gobnyan ngat jeuet geuseumayang, ngat aman bak geuh. Ha, berarti tatulông ureuëng nyan. Peurintah agama. Meunyoe han tatulông geutanyoe, tulông lé kafé singoh bagi. Kafé ka lheueh geupeugah lam Quran lé Allah, "Innalladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Bék tapike kafé nyan gét akai. Icok péng jih jak jok keu ureuëng Islam. Peue tujuan ka ibantu ureuëng? Yasudduna an sabilillah. Dia ingin menghancurkan agama Allah. Iti akai brok jih lam gampông tanyoe. Han tateurimong na péng jih bak geutanyoe. Nyan ka jeuet uroe nyoe susah that dari that maksiat. That maksiat uroe nyoe susah. Talawan ureuëng langgar syariat uroe nyoe susah. Bahkan susah. Di belakang mereka ada kekuatan besar. Nyan lagée keujadian kan. Tajak tham gajah agam, han tabi meuagam ngon gajah inong. Nyang tukang tham tulo. Tulo jeuet keu juri. Ipeugah bak gajah agam, "Hai, bék ka meuagam keunoe bak gajah inong nyoe. Meunyoe han kapatéh, kudho." Ikheun lé gajah agam, "Ci dho." Idong trok tulo bak punggong gajah inong. Jadeh idho. I gajah agam jadeh meuagam. Neuci bayang tulo nyan pat idong. Kon lam beuralée gajah inong kah? Tabeudôh geutanyoe uroe nyoe tajak tham nyan dubna na keukuatan. Maka óh watée lagée nyoe sabe-sabe nyang disalahkan ureuëng nyang na-na kupiah teuh ulée. Na ureuëng meujudi lam gampông, nyang salah Teungku Imum. Na awak peugét salah lam gampông, nyan nyang salah ka ureuëng agama. Tanyoe ka mangat peusalah gob. Awak nyang tukang peugét nyoe, hai salah-salah, tapi hana soe tham. Pakon hana soe tham? Di saat tabeudôh taneuk jak tham, ibeudôh awak laén peulanggaran HAM. Hak asasi manusia. Nyan pekerjaan mereka. Biarlah dia bertanggung jawab dengan Tuhannya. Ho, abah, kan kama ayat lom. Teungoh uroe kiamat tangieng, soe salah. Nyan teungku karena hana pemahaman agama, han sép ileumèe. Jadi, hana peue-peue syedara tanyoe gasien. Hana peue-peue aneuk tanyoe yatim. Meunyoe udép wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa dalam gampông, insya Allah aneuk yatim tanyoe seulamat. Insya Allah aneuk mutui tanyoe seulamat. Insya Allah udép tanyoe han menderita. Maka, kesimpulan ilée sementara, kenapa terjadi begini uroe nyoe di Aceh? Karena ureuëng Aceh, siapa pun mesti mengakui kita punya salah. Bacut-bacut sapo, orang Aceh sekarang telah gagal mendakwahkan dakwah Nabi Muhammad dalam kehidupannya, dalam kehidupan masyarakatnya. Kepala keluarga, sidroe ayah nyang ka na aneuk, sidroe ma ngon yah nyang na geubri aneuk lé Allah. Na aneuk inong, na aneuk agam di rumoh. Aneuk inong hana seumayang, aneuk agam tan seumayang. Mandua awaknyan dalée dalam buet keusalahan. Nyang salah pertama siapa? Laki-laki yang bertanggung jawab dalam rumah itu adalah ayah. Ayah. Kenapa anaknya berbuat demikian? Karena ayah telah gagal mendakwahkan dakwah agama. Ayah telah gagal mendakwahkan misi dakwah Nabi kepada keluarganya. Karena ayah salah. "Qu anfusakum wa ahlikum nara" hana berlaku lé bak ayah. Antam geupeugah nyak bèk meunan. Tamong nuraka dan treuk mandum. Kan geuyue poh aneuk, geuyue peuingat. "Fazakir fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin." Aneuk tanyoe beriman, tanyoe beriman, geuyue peugah-peugah. Trép-trép ipeudeh keudroe. Ilong juga nyoe teungoh kupeugah-peugah, sabab meurumpok lom tiep malam ngon ureueng meuiman. Man pakon hana geupeubuet laju? Karena tanyoe mantong na akai munafék begitu po. Nyoe teuh kupeugah meunan kan bèk beungèh-beungèh neu, ilong sama ngon droen cit. Karena soe-soe nyang duek lam kawan ureueng nyan, awaknyan sama cit ngon awak duek nyan. Ka meunan ka? Ha, bèk neupike lôn ka gèt that nyoe kulakèe ma. Tuka-tuka pikeran malam nyoe. Andai kata tameutem-tem jok mak 10 ribèe sapo. 10 ribèe meuda, lam lagèe jok malam nyoe. Tapi seluruh Aceh jok. Ubena ureueng Aceh nyang na di Aceh, nyang ka-ka rayeuk, meunyoe tatanyong bak DPT teutap, Artinya bak awak capil-dapil, padum droe masyarakat Aceh nyang na di Aceh uroe nyoe, padum boh jiwa? Mereka menjawab, 6 juta lebih, kurang tidak ada. Berarti na ureuëng Aceh uroe nyoe inong agam 6 juta droe. 6 juta droe ureuëng Aceh, takali 10 ribée. Lôn 10 ribée, droen 10 ribée. Mandum ureuëng geujok 10 ribée sapo. 10 ribée takali deungon 6 miliar, deungon 6 juta, meureumpok péng 60 miliar. Lheueh han dayah saboh. Malam nyoe meureumpok péng 60 miliar. Meuseu ubena ureuëng Aceh geubri keusadaran bacut sapo lé Allah. Na péng sajan 10 ribée sapo. Cok péng 10 ribée nyan tiek, nyoe pat ata lôn. Ya Allah, kon kafé mantong na neujok péng. Lôn ureuëng Islam, ureuëng meuiman na neujok péng. Nyoe pat péng lôn, ya Allah, modal keu agama Droen. Ata neujok bak lôn kupulang keu agama Droen. Karena lagée nyan peurintah Droen. 10 ribée sapo tajok, takali 6 juta, meureumpok péng 60 miliar. Lam sibuleuen na péng 60 miliar. Sibuleuen sigoe tameuseudeukah 10 ribée. Óh lheueh nyan buleuen ukeue tahue céléng lom 10 ribée sapo. Na panitia droe tukang hue. Nyang reuncana tanyoe sama. Sithon tahue céléng meureumpok péng di Aceh 700 miliar. 700 miliar ngon péng 10 ribée. Barô tapeuhabéh péng keu agama Allah nyang reuncana taneuk grak nyoe barô 120 ribée sapo. Hai sithon 12 buleuen, sibuleuen 10 ribée, kan barô 120 ribée. Ék gasien tameuseudeukah 120 ribée sithon. Meusidroe hana gasien lom. Meusidroe gohlom na ureuëng gasien, tapi péng ka 700 miliar. Ho tamé péng 700 miliar dari Kuala Simpang ka sipreuk phon. Kuala Simpang 100. Kuala Simpang, Aceh Timu, Aceh Tamiang, Aceh Timu, Bireuen, Pidie, Pidie Jaya, óh lheueh nyan Aceh Rayeuk. Mantong leubeh péng keu 100 miliar. Hana meuhomé lom. Tapeuék u Takengon, nyang sagoe nyoe jih lé. 100 miliar sapat takeubah péng. Tahôi panitia, taintat péng taba, tahôi panitia tajok péng 100 miliar saboh kabupaten. Soe péng nyan? Péng rakyat, péng umat Nabi Muhammad untuk tapeuseulamat generasi umat Nabi Muhammad. Bèk neujok bak lôn. Lôn kureumpok uroe, kupeugah tok. Bèk treuk jih biya, tapi nyoe bak droeneuh. Oh bèk, bèk neumeusapat. Hai kupike lôn tanya, pat droe keudroe ku ijin, pat hana kutuho jak. Kawoe tadi, tapeugah bak panitia, neubloe tanoh 20 miliar. Daerah toh tabloe, bèk sampéng bandara anggu, 7 meter teungoh meurumpok. Nyan teuka lheueh bloe gob. Jak kalon tanoh nyang jiôh ngon keramaian. 20 miliar keu tanoh, padum ploh hektar meurumpok. Meurumpok tanoh meuseue 20 hektar. Tabagi dua, 10 hektar keu aneuk agam, 10 hektar keu aneuk inong. Cok péng 40 miliar, lheueh bloe tanoh, cok péng 40 miliar, 20 keu aneuk agam, 20 keu aneuk inong. Peugöt asrama 20 miliar sapo. Hana proposal-proposal. Kalon utôh yue seumeugöt. Barô abéh péng 60 miliar. Tinggai 40 treuk. Tacok 20 miliar treuk peugöt seumeujid dua boh. Saboh keu Komplek Putri, saboh keu Komplek Putra meuseujid nyan. Aneuk agam seumayang bak seumeujid droe, aneuk inong seumayang bak seumeujid droe. Mantong leubeh péng 20 miliar treuk. Ho tamé péng 20 miliar nyan, 10 miliar tabloe kasô. Bloe kasô-kasô Palembang deuh. Aja bak gak that kasô, gak that teungoh ni. Man meunyoe 10 miliar tabloe kasô kon ubena keudè Aceh Rayeuk sigoe ngon toko tabloe. Hana peuet ploh miliar yum kasô. Leubeh péng mantong 10 miliar treuk. Ho tamé, jak jemput aneuk yatim nyang na lam gampông. Bak soe tajak cok, talakée bantu bak polsek. Tapeugah bak polsek, cok aneuk yatim, cok aneuk ureuëng gasien, mé keunoe u dayah. Meunyoe han item jak u dayah, puwoe u konto, culok lam sel. Nyang bèk muwét-wét lam gampông. Nyan teungku ka idong syariat Islam. Kon 3 thon tapeubeuet. Tacok dari usia SD, SMP, SMA. Jih inan beuna sikula, beujeuet bahasa Inggris, beujeuet bahasa Arab, beujeuet Al-Quran, beujeuet huköm. Padum thon tapeubeuet sampai jeuet ih. Meunyoe tapeubeuet treb-treb that, rayeuk ih teungoh beugi, ka trok watée peukawen, tapeukawen nyoe. Bèk meukawen sampai keudroe-droe. Lagèe awak meukawen lagèe nyoe. Céh aneuk miet lam peureulèe pisang tho. Tapeugöt peulami beugöt raya, padum droe aneuk inong. Na aneuk inong teutakheun 3000 droe. Aneuk agam 3000 droe, ubena ka wakèt nyang na i Aceh Rayeuk tapeunikah awak nyoe mandum. Padum uroe habéh tapeunikah mandum dari beungoh sampoe seupôt. Man lheueh tapeunikah, tamè biya, tajok ju bilék sapo-sapo. Nyoe inoe kah. Man 3000 boh pasangan, sigoe lahé tujoh di nyoe. Neuci bayang padum boh. 3000 aneuk, céh aneuk miet u donya. Ka göt nanggroe Teungku, lahé lam dayah. Ma i awak dayah, yah i awak dayah. Geukheun lé ureueng lôn teuka peugah dayah, ka stres habéh. Memang karab. Ha, karena ék lé kuteumikeng. Karena pikeran lôn pun na ka buntu, ka buntu pikeran, bak lôn kalon-kalon, bak lôn kalon-kalon di Rohul Mudi. Meunyoe lagèe nyoe laju-laju nanggroe Aceh nyoe, kita berharap sama siapa? Nyang bèk neupeugah hana mampu. Nèk tanyoe ka lheueh geubuktikan mampu membeli pesawat dua unit dengan beras segenggam. Nyoe nyang bèk peugah lumpo beuh. Meunyoe tapeugah lumpo, nèk tanyoe geumeulumpo cit. Berarti bangke pesawat nyang ikeubah 14 bintang bak Bandara Sultan Iskandar Muda, nyan berarti kon beusoe sang, keuleupeuek meuria. Pesawat nyan, karena hana meusén deh jok nyoe. Nyang ilôn kong peugah beuke, kupeugah. Nèk tanyoe ka lheueh geubloe pesawat dua boh sigoe bloe. Ngon peue geubloe? Ngon breueh seugeunggam. Ha. Jadi geucok ata nyan, geucok ata nyan, pat geupuwoe, iwoe Jepang geureumpok peusapat breueh, geujak bloe pesawat, dua boh. Na saboh treuk, pat putra bak simpang Aneuk Galong nyang ka ilhat. Ha, Blang Padang, ha? Ha, Blang Padang geupeugah keu. Ka lheueh geubloe dua boh. Mai tanyoe uroe nyoe kiban pun na pakat peubloe lom, terserah. Maka syedara-syedara lôn, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, nyoe nyang tapeugah nyoe seala kadar bayangan pergerakan kebajikan. Seumoga bèk na lé dalam nanggroe geutanyoe aneuk yatim nyang meuteueng bayeue. Aneuk yatim hana soe peureumeun. Hana bèk na lé ureueng gasien nyang udép gobnyan hana soe jelaskan bagaimana kehidupan yang benar yang mesti dilakukan oleh umat Nabi Muhammad kepada geutanyoe nyang mantong tinggai dalam dunia nyoe, insya Allah. Maka dalam hal nyoe, dalam kesempatan yang sangat singkat nyoe, mari kita amalkan seala kadar di atas rasa mahabbah kita kepada Rasulillah. Memperingati Maulid Nabi ma adalah kita memperingati apa yang terlahirkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ka lahé, lôn bunoe na lôn deungoe. Neupeugah haba lé gurèe tanyoe bak kata-kata sambutan. Apa yang mesti kita lakukan 'oh watèe taperingati Maulid lagèe nyoe? Adakah memperingati Maulid itu setahun sekali? Tidak. Sebenarnya memperingati Maulid Nabi tidak setahun sekali. Pakriban cit, tiap hari, setiap saat, 24 jeuem, tanyoe geuyue amalkan apa yang telah terlahirkan dengan sebab kelahiran Nabi Muhammad. Nyan baru meumakna, baru nyoe tanyoe peringati Maulid Nabi. Apa yang mesti kita lakukan? Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang limong watèe. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, treun ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah mendiktekan kepada orang yang beriman, "Kalau kalian beriman, hai hamba Lôn inong dan agam, meunyoe gata beriman kepada Lôn dan kepada aturan Lôn, Lôn peurintah gata bandum, hai orang yang beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima, bersalawatlah kepada kekasihku, berucaplah rahmat dan sejahtera kepada nabiku, di situlah sebahagian daripada letak nilai imanmu." Makanya, tanyoe tacok momen trép-trép sigoe lagèe nyoe. Nyoe 'oh watèe trép-trép sigoe lagèe nyoe takumpulkan ubena kebaikan yang mampu tanyoe lakukan. Bak malam peringati Maulid, peue tujuan tapeugöt Maulid? Tujuan peugöt Maulid untuk kembali mempersatukan umat. Kehadiran Nabi Muhammad bukan untuk memecah belah. Lahé Nabi Muhammad neupeusatu ubena kabilah. Dalam bahasa Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Andai kata na cekcok dalam gampông, andai kata na sehsoh dalam masyarakat, na nyang hana timang bak berbicara, ka timbul khilafiyah antar sesama tetangga-tetangga. Allah Ta'ala neupeutreun ayat di ateueh lahé Nabi Muhammad. Dalam perjuangan Rasulullah, di saat ka terjadi lagée nyoe, Allah Ta'ala neubri gambaran, "Muhammad, peugah siat bak umat gata hamba Lôn, meunyoe awaknyan ka meusapat, na kebaikan nyang bék mereka tinggalkan, kumpulkan sedekah seala kadar." Untuk apa itu sedekah? Yang kedua, tegakkan yang ma'ruf. Selanjutnya, islahin bainan nas. Siapa yang telah berusaha mengacaukan keadaan orang-orang yang sudah tidak lagi sepaham dalam kehidupan, berikan perdamaian kepada mereka. Nyoe teungku perintah agama. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé aturan sepak puasa Ramadan. Ngon lahé Nabi Muhammad, lahé sumber gaséh sayang. Ngon lahé Nabi Muhammad, maka lahirlah basyiran wa nadhira. Maka dalam memperingati Maulid, geutanyoe tacoba taamalkan. Bak tapeugét acara memperingati Maulid tahunan, tanyoe berbagi makanan. Tameuripée-ripée makanan bacut-bacut sapo. Taundang ubena ureuëng nyang na lam gampông. Taundang tetangga-tetangga gampông. Tayue jak keunoe meulasah geutanyoe. Lam kawan nyan na aneuk yatim, lam kawan nyan na ureuëng gasien. Maka, paling tidak, watée tapeugét Maulid, kita sudah menghentikan dusta sementara. Paling tidak, dalam uroe nyan geutanyoe hana lé tadustakan agama Allah. Sabab nyan até khanduri Maulid, bermacam-macam makanan na tanyoe ba. Na makanan, na sie manok, na nyoe na jéh lah, na kuah beulangöng. Meunyoe ureuëng gasien, geumeulempo-lempo pajoh kuah beulangöng nyoe. Geupreh-preh gobnyan pajan na pesta dalam gampông. Tapi nyang sayang nyang sering takalon dalam gampông, ureuëng gasien nyang beutôi-beutôi gasien, gobnyan sering tak hadir pada acara pesta dalam gampông. Peue sabab? Kon han geujeuet jak, kon hana undangan. Undangan na, i meulasah tapeugét pengumuman. Geubeudôh Teungku Imum geupeugah, muslimin muslimat nyang na lam gampông nyoe, nyang na di gampông Cot Mancang nyoe, nyoe tanyoe teungoh beungoh bak awai tajak, bak rumoh syedara tanyoe i Pulan, bak rumoh syedara tanyoe Teungku Pulen, na geupreh linto barô aneuk miet geuh. Tajak tanyoe ramé-ramé tapeungon gobnyan, taguon khanduri, watée masak tabri keu jamé, meunyoe na leubeh tapajoh keudroe teuh. Bék na nyang tinggai, pengumuman i meulasah geupeugét. Tapi Teungku na nyang hana trok bak khanduri nyan. Nan teusoe ureuëng nyang hana trok, lôn juga lôn kalon. Na ureuëng nyang beutôi-beutôi gasien lam gampông gobnyan han geujak. Kon hana geuteupeue mé barang. Memang hana talakée seudeukah geuh. Bak ureuëng gampông hana talakée péng, hana talakée bri. Walaupun lam gampông ladôm na arisan geuh. Na arisan gampông. Jak ju mé ju barang-barang kadum nyan hana patok-patok, ataupun na lam rapat. Saboh rumoh 5.000, mé breueh kadang saboh reugam. Tatulông syedara teuh. Tapi na ureuëng Teungku nyang hana geuteubiet bak rumoh ureuëng gasien nyoe. Lôn rumpok watée teungoh lôn peugét-peugét rumoh BMU. Na ureuëng gasien lam gampông, gobnyan ka ipisahkan diri, gobnyan ka geutrasing droe. Sehingga rumoh gobnyan tireh, aneuk gobnyan mupayeh, deuk-deuk droe. Na ureuëng hana meupakoe. Pakon hana meupakoe? Dikarenakan hana soe pakoe, dikarenakan geupeugah lé ureuëng ramé-ramé, gobnyan hana geutem lé masyarakat. Khanduri udeb hana geujak. Khanduri maté hana geujak. Hana deuh geuh. Ék na i gampông tanyoe na? Tameudoa bèk na. Jadi hana soe, hana geujak geuh. Khanduri udeb hana, khanduri maté hana. Geukira lé ureuëng gampông gobnyan han geutem lé bermasyarakat. Akhirnya kehidupan gobnyan tersembunyi. Watée kamoe treun watée nyan bak saboh daerah, kamoe kalon rumoh gobnyan ka rubah, lôn peugah di ateueh informasi gampông. Hai bang, hai kak, nyoe droen kon hana ureuëng bantu. Geudeungoe keudroe geuh. Teutapi, droeneuh kamoe deungoe hana lé bermasyarakat. Khanduri udeb hana neupeureumeun, khanduri maté hana neupeureumeun. Sehingga lé masyarakat nyoe geukira droen hana tueng lé gampông. U meulasah hana deuh neuh. Óh lheueh nyan bak beuet gampông pih hana lé neujak. Sapeue-sapeue droe hana neupeureumeun lé. Nyang keujeuet ureuëng gampông geukeubah droeneuh. Nyang weueh lôn mak geujaweueb lé lakoe geuh. Teungku, nyan hana geuturi kamoe, hana geuturi lôn. Geuhôi lôn, Teungku, lôn lakée meu'ah. Nyang droeneuh peugah nyan beutôi. Lôn hana lôn jak lé bak khanduri udeb, khanduri maté. Andai kata ureuëng gampông pih geukira kamoe nyoe hana lé, hana masalah. Teutapi beuneuteupeue lé droeneuh, Ureuëng gampông nyoe, ureuëng gampông geuundang lôn ngon mak. Ilôn aneuëk miet na tujoh boh. Nyang ladôm aneuëk yatim, nyang ladôm aneuëk meutui. Karena ilôn lôn meukawen ngon kakak nyoe, ngon mak aneuëk miet uroe nyoe, gobnyan ka meuninggai linto, ilôn ka meuninggai peurumoh. Aneuëk gobnyan yatim, uroe nyoe lôn peutimang ilôn, aneuëk meutui lôn geupeutimang gobnyan. Lôn buet uroe-uroe buruh gasa. Lôn jak tupah pat-pat nyang na ureuëng yue keureuja, lôn teubiet beungoh, lôn woe kadang meugreb. Lôn jak mita breueh saboh reugam. Lôn tagun bu, kamoe tagun bu keu aneuëk miet óh watée trok breueh treuk. Siuroe hana lôn keureuja, siuroe hana makanan. Nyang ka jeuet udeb kamoe uroe nyoe lagée nyoe. Nan teuoh hi rumoh geuh kon bintéh papeue, tapi plastik. Ubena raya rumoh nyoe keu ubé panggong nyoe. Ingat lôn mantong ubé panggong nyoe. Meunyoe neukalon, neuneuk keutik, kadang-kadang sulet haba lôn hana patéh. Ék mungken di Aceh na rumoh lagée nyan, meunyoe teukeudi ragu neuh, neutuléh bak BMU Pusat, neutuléh bak Facebook, BMU Pusat. Neukalon meunyoe ka teuhah, neukalon treuk beurita sampai trok u miyueb, ada satu rumah plastik yang kami bedah. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Lôn hana lôn jak, nyang na geuundang kamoe. Teukeudi lôn ngon mak ilôn jak bak khanduri, seulama kamoe gohlom woe na makanan inan. Beungoh kamoe ban trok pajoh bu, cot uroe kamoe pajoh bu, seupôt hana kamoe woe juga mantong bu. Tapi ureuëng nyoe hana geuundang aneuëk kamoe." Hana geupeugah lé ureuëng nyoe. Meunyoe teukeudi ka trok kamoe keunan, geujok makanan ala kadar geuyue puwoe u rumoh. Ini yang sering sekali kurang dalam perhatian. Maka ilôn lôn peugah bak droe, nyoe solusi. Bék taklaim-klaim kehidupan gob lam gampông. Ci perhatikan bak habéh-habéh syedara meutuah. Ilôn pih lôn tuoh masalah nyoe, lheueh lôn peutimang bah BMU nyoe cit. Tatamong dalam rumoh ureuëng gasien, watée tabuka kôm breueh, dubnoe breueh i rumoh. Minyeuk kompor ka tho, meungkot masen hana i rumoh. Geumita péng meulimpah jra geuh. Watée geupeuseutôt acara gampông, gobnyan deuk aneuëk geuh. Meunyoe ureuëng rayeuk jeuet lah geutheun deuk, tapi meunyoe aneuëk miet ka han iteueng theun deuk jih. Lôn geupeugah lé ureuëng gampông hana lôn jak lé bak buet gampông. Beutôi teungku hana lôn jak. Ilôn lôn woe u rumoh biasa meugreb. Lheueh woe meugreb, listrik mantong kadang sering hana hu sabab kamoe cangkok bak rumoh gob. Meunyoe teulat lôn jak, nyang lôn jak culok cok, hana hu lampu. Aneuëk lôn han jeuet duek lam seupôt. Payah lôn peungon keuluwarga lôn i rumoh. Kalau seandainya saya dianggap, saya sudah tidak dianggap lagi dalam masyarakat, juga hana masalah. Beu raya lôn mo. Alhamdulillah, dudoe jadeh peugét rumoh nyan. Mah hana lôn peugah daerah teuh. Ha, meunyoe peureulée neuneuk meureumpok, neuneuk tanyong beujeulaih, kadang neuneuk asaweuen, nak ngieng punya pukon, antreuk lheueh acara nyoe neuneuk meureumpok ngon lôn, ngon lôn jok alamat. Kadang-kadang na lewat lam sagoe nyan, neutamong neujak jingui. Meunan cit lagée rumoh nyoe. Lagée rumoh lam siem nyoe, na rumoh na padum-padum boh, meunyoe Aceh Rayeuk nyoe ka padum-padum boh tapeugét. Meunyoe hana tapeugét syedara meutuah, maka keberhasilan dakwah Nabi awai geutanyoe lah yang membatalkan sekarang. Pakon sampai roh hana membantu? Ha, nyoe masalah lom. Nyoe taneuk peugah lé geutanyoe kan, jiôh that ka geutanyoe uroe nyoe ngon Rasulullah. Nyang ka jeuet payah tapeugét maulid beuseuring. Bék sithon sigoe tapeugét, meunyoe mungken tapeugét meudua lhée goe. Walaupun judul barangkapeue, acara lagée nyoe beuseuring lam gampông. Karena setiap daripada acara keagamaan lagée nyoe, tetap pembicara, pemberi tausiah, ataupun nyang seumeubeuet, beliau membicarakan tentang cinta terhadap keuneubah Rasulullah. Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, memang Nabi telah memberi wasiat. Nabi ka lheueh neupeugah, "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tazillu abada." Aku pulang menghadap Allah karena aku juga manusia. Lôn nyoe hamba Allah, tugas lôn ka selesai dalam dunia. Pajan Nabi peugah ata nyan? Lheueh treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Para sahabat bergembira karena perjuangan telah selesai. Tetapi ada satu sahabat yang menangis. Akhirnya Nabi membuka rahasia. Mandum klik di ateueh treun ayat nyoe. Dalam keadaan bersukacita Nabi neukheun. Watée neutanyong lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, beutôi teuma droeneuh, nyoe droeneuh akan neulakée idin bak kamoe. Droeneuh akan neukeubah kamoe dalam dunia nyoe." "Kami akan ke mana, ya Rasulullah? Meunyoe neupeujok ata nyoe bak lôn, lôn han ék lôn tanggong jaweueb." "Ya Rasulullah, taci ingat-ingat ilée. Lôn pribadi mantong teuingat lôn, berapa banyak nyawa yang korban, keluarga-keluarga yang sudah syuhada, syedara-syedara tanyoe nyang ka meuninggai, ureuëng-ureuëng inong nyang ka janda, aneuk yatim nyang ka meusipreuk dalam nanggroe. Memang uroe nyoe tanyoe ka merdeka, tetapi ya Rasulullah, meunyoe droeneuh hana lé, ata nyoe akan kembali kepada semula." Karena pakon meunan geupeugah lé Abu Bakar, Nabi ka awai ka geupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Al-Islamu gharibun wa sayaudu ghariban." Islam datang tidak dipercaya, Islam datang tidak disukai. Ramé manusia menyalahkan Islam. Tetapi watée dudoe ka aman-aman, ka teunang, baru ureuëng geupeucaya. Nabi ka lheueh neupeugah, "Kon lagée nyoe sabe Islam nyoe. Wa sayaudu ghariban, akan datang juga rasa ketidakpercayaan. Nanti pada hari-hari yang di penghujung dunia, umat-umat lôn yang tinggai dalam dunia, di saat dunia sudah mau kiamat, wa sayaudu ghariban, Islam dianggap sesuatu yang terasing. Aturan Allah, aturan nyang ka lheueh tapeudong lé geutanyoe uroe nyoe, nanti umat-umatku akan saling menyalahkan." Uroe nyoe kan ka trok nyoe. Hai ureuëng uroe nyoe jipeugah, "Peue lé syariat nyoe, syariat jéh, breueh na?" Nyan peurtanyaan. Gadoh peugah nyoe, peugah jéh, péng na? Aneuk-aneuk geutanyoe, keuluwarga-keuluwarga geutanyoe, gobnyan geuh hana geupeucaya sapeue lé. Geujalan ju keuhidupan droe geuh, maséng-maséng di dalam keuhidupan pribadi. Wa sayaudu ghariban. Islam ini kembali dianggap terasing oleh manusia. Tapi Nabi neupeugah, "Fatubal ghuraba." Percayalah, wahai manusia, akan ada satu kelompok, fatubal ghuraba, berbahagialah orang-orang yang dianggap terasing. Nyoe nyang tanyoe peubuet nyoe. Nyoe tanyoe malam nyoe tapeugah acara pengajian nyoe. Bersamaan acara pengajian geutanyoe malam nyoe dengan teungoh pesta dunia, teungoh bola kah? Ureuëng teungoh geunonton-nonton bola tu. Hana peunteng lé nyan. Ikheun lé ureuëng, "Alah, meunyoe dakwah jeuet tajak barang-barang gajan hai. Meunyoe pengajian nyan ada malam-malam singoh na cit." Meunan-meunan lah bahasa. Fatubal ghuraba. Abu Bakar neupeugah, "Paki ya Rasulullah, agama nyoe nyang ka sempurna singoh reuloh lom." Dudoe neukheun lé Nabi. Peue neupeugah lé Rasulullah? "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihuma lam tazillu abada." Wahai Abu Bakar, wahai mandum para sahabat lôn, lôn akan pulang. Lôn nyoe manusia, lôn akan kembali menghadap Allah. Lôn keubah ureuëng droeneuh inoe dalam dunia. Tapi ingat, perjuangan nyoe han akan sia-sia. Perjuangan nyoe akan serta-merta dalam keadaan biasa. Selama gata, hai umat lôn, gata, hai ureuëng Islam, sampaikan amanah ini kepada generasimu. "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tazillu abada." Bék gata keubah ata nyang lôn keubah nyoe. Lôn keubah keu ureuëng droeneuh dua boh beunda. Meunyoe beurangkasoe mantong nyang tem jaga dua beunda nyoe, memang itu bukan intan berlian dan permata. Itu bukan uang, bukan kekayaan, tetapi sumber ketenangan ada pada dua ini. Neutanyong, "Wa ma huwa ya Rasulullah, wa ma huma?" Nyang toh ata nyan ya Rasulullah, "Kitabullah wa sunnatu Rasulillah." Maka pertahankan Al-Quran. Lihatlah terus, bacakan Al-Quran itu. Segala aturan sudah ada di dalamnya. Na hadis-hadis lôn nyang ka lôn keubah, neupeugah Nabi. Beurangkasoe mantong nyang tem mumat bak Al-Quran. Beurangkasoe mantong nyang tem jalankan sunnah nyang ka lheueh lôn peugah. Lam tazillu abada. La tazillu abada. Kalian tidak akan tersesat untuk selama-lamanya. Adakah kita termasuk orang yang menerima wasiat Rasulullah? Nyoe pertanyaan jih. Di antara pertanyaan tanyoe malam nyoe, adakah? Peue adakah? Adakah kita termasuk orang yang mau mengambilkan wasiat Rasulullah? Nabi ka lheueh neukheun, peue neupeugah lé Nabi, "Al ulama'u warasatul anbiya." Watée lôn ka meuninggai, sama cit lagée nabi-nabi awai. Mandum nabi-nabi na ulama na. Meunyoe ulama bak masa nabi awai jeuet keu nabi. Meunyoe ulama bak masa Nabi Muhammad, karena hana lé nabi lheueh Nabi Muhammad, maka posisi mereka tetap pada posisi dengan istilah ulama. Nabi neupeugah, "Al ulama'u min ummati kan nabiyyi fi Bani Israil." Ulama nyang na daripada kalangan umat lôn, nyan pangkat ulama lôn, Santôn ngon pangkat nabi nyang na bak masa Nabi Musa. Santôn ngon pangkat nabi nyang na bak masa Nabi Isa. Artinya, kehebatan para alim ulama karena mau mengambil warisan. Warisan nyang neukeubah lé Rasulullah adalah warisan nyang neujok lé Allah melalui malaikat Jibrail. Jibril neujok keu Nabi Muhammad. Apa yang tersampaikan, itulah harta terindah yang dinamakan dengan ilmu agama. Beutatem cok syahram tuah. Dub na le ka geutanyoe tatueng pusaka bak Nabi. Dub na le ka geutanyoe tajok pusaka nyoe keu aneuk teuh. Bék neujok ata hana geujok lé Rasulullah, tapi neujok nyang neukeubah lé Nabi. Nabi neukeubah keupada geutanyoe agama. Agama nyoe akan bertahan kalau seandainya Al-Quran, hadis Rasulullah, ijma ulama, kias yang telah berjalan, geutanyoe satukan untuk mendapati kebahagiaan dalam dunia. Ata nyan sumber agama. Islam ada dalam Al-Quran. Islam ada dalam sabda Nabi. Islam ada dalam ijma para ulama daripada para sahabat dan ulama-ulama. Islam berjalan di atas kias kebenaran. Geutanyoe na roh tacok watée. Bék sampai roh tawasiet nyang kon-kon keu aneuk. Bék sampai roh tapeuleumah nyang kon-kon keu aneuk. Maka mari sama-sama mengambil bahagian, berlombalah untuk mendapati warisan baginda Nabi Muhammad. Na aneuk geutanyoe teungku nyang pat nyang mantong ubit-bit. Nyoe malam nyoe tanyoe tapeugét acara nyoe. Pakon na acara nyoe mantong di gampông Cot Mancang padahai thon ka 2022. Cukôp treb ka gampông, cukôp treb ka udeb. Islam treb that ka berjalan, tapi di gampông Cot Mancang mantong berjalan dakwah keuneubah daripada nenek-nenek moyang geutanyoe jameun. Pakon mantong tinggai syahram tuah? Karena nek tanyoe jameun ka lheueh geudakwah. Meunyoe baroe jih nyang tukang dakwa-dakwa, nyang tukang plueng-plueng bak dakwah, nyoe keuh geutanyoe. Soe tukang peukaco ureuëng seumayang taraweh di meulasah? Awak jak-jak seumayang taraweh meunyoe. Tanyoe na geumé-mé meulasah jam 5 teuh, teungoh gob seumayang teuh, tasidak-sidak droe ureuëng droe teuh. Ayo hai. Dia geusujut mak, tasujut geutanyoe, geusujut lé teuh rueng geutanyoe ka meunan. Uroe nyoe, nyang miet teukeudi taingat nyoe, ilong piroh meunan. Ilong jameun geumé meulasah lé nek lôn. Teuh seumayang taraweh nyan jak, teuh plueng-plueng ku. Teungoh gob seumayang teuh plueng-plueng. Kira-kira karab saleuem jak duek lé tahiyat. Na geu-eu lé ureuëng tanyoe na seumayang. Kaco hana teudepat peugah. Bék deuh-deuh. Peuaman awaknyan beuaman. Karena nyan awaknyan keuh nyang akan menjadi panitia di masa yang akan datang. Lagée geutanyoe lawét nyoe mati. Na dakwah uroe nyoe di gampông tanyoe karena na nek-nek tanyoe nyang memang beureukat geupeubuet. Semoga keikhlasan daripada nek geutanyoe nyan geupeutreun lé Allah Taala mubacut keubeureukataan nyan bak geutanyoe. Karena beureukat ikhlas bak peujuangan, akhirnya ata nyan bertahan. Ata yang didapati melalui keikhlasan, dia akan bertahan dengan cukup lama. Contoh, lagée blang ureuëng jameun teungku. Entak ngon geutanyoe uroe nyoe ka tujoh boh keuturonan mantong tareumpok jak. Hana le geukeubah pusaka lé ayah teuh. Mang aré sapo. Tapi ka lheueh tapeugah rumoh sapo-sapo beuh. Ngon blang ima aré nyan. Na keukayaan geutanyoe ratusan miliar, bék ilée tapeugah ratusan juta, bék ilée tapeugah taneuk jok keu gob, keudroe teungku han tareumpok meubloe. Hana beureukat. Karena kadang-kadang tamita dengan kezaliman. Tareumpok ata nyan dengan kesalahan. Uroe nyoe geutanyoe bék lé tapeulalé droe. Ka trok watée geutanyoe tatobat keupada mandum para pemuda, para ketua pemuda, para jajaran-jajaran pemuda, meunan cit ayah-ayah, mak-mak ulôn tuan. Lagée ramé neumalam nyoe neubeudôh neujak keunoe, nyoe karab abéh geuteubiet ureuëng keunoe u gampông. Até neuék beuet, beulagée nyoe ramé. Bék neutiek-tiek beuh. Gadôh iéleumé, gadôh agama. Meunyoe gadôh agama, gadôh donya. Meunyoe ka gadôh donya, nyan keuh nyang geukheun trok laju. Ad-dinu asasun, pondasi dunia agama. Meunyoe agama mantong gét, donya nyoe juga normal. Tapi meunyoe donya nyoe, meunyoe agama hana gét, dunia juga akan menghilang. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Sering ureuëng teumanyong, pakon ilée bala hana habéh-habéh? Jawaban yang sebenarnya, karena pertama kehendak Allah, Allah Taala telah menjanjikan demikian, tapi sebab jih Allah Taala juga yang nampakkan bagi geutanyoe. Karena kesalahan. Ureuëng jak u laôt uroe nyoe salah buet. Putra salah buet ureuëng jak u laôt, geudrop eungkôt membabi buta. Ureuëng memaksakan diri untuk mendapati harta. menghalalkan segala cara, hana pike keu keuseungsara gob. Nabi juga ka lheueh neupeugah, keubiet-keubiet teujadi di ateueh umat lôn singoh. Bak akhé donya, mereka la yubala bainal halal wal haram. Mereka tidak peduli lagi, yang penting mereka mesti kaya. Mereka tidak peduli antara halal dan haram. Yang penting harta beuna, masalah haleue ngon hareuem nyan urusan likot. Ureuëng jak u laôt teungku kadang-kadang, ha? Nyan ureuëng nyang na buet raya-raya, watée geutiek pukat hana roh eungkot, na nyang geubom. Ibom lam laôt. Timu eungkot ikot. Nyoe geukheun zalem. Meunyoe ureuëng ka geumita harta deungon lagée nyoe seurakah, nyan keusalahan, zalem. Akhirnya, nyang geukheun deungon zaharal fasadu fil barri wal bahri, memang ka ié, ié laôt sabe-sabe, kon tsunami sabe-sabe. Nyang geukheun deungon zaharal fasadu fil barri wal bahri, kita masih diberikan harta, tapi keberkahan itu sudah tidak ada. Di darat pih lagée nyan, ureuëng ék u glé. Geubeudôh syedara-syedara tanyoe deungon alasan geujak mita kayée u glé. Peudeb senso koh kayée. Peureulée kayée 3 ton. Geupeureubah bak kayée 7 ton. 3 ton lagée geuplah. Nyang leubeh bak nyan geutiek aju inan. Ureuëng laén han jeuet icok, eh gobnyan hana geucok lé. Nyoe teungku brok akai. Ureuëng kaya geumeukat, geupeugah bak ureuëng keureuja, "Nyoe lôn barang nyoe kubloe Medan, yum jih lagée nyoe, lôn kumeukat peureulée laba. Nyang bék kapeugah bak lôn óh watée akhé thon rugoe. Nyang peunteng beuna laba, cara na bak kah. Meunyoe teukeudi hana kateungoh keureuja i kah, hana masalah, piôh kah ngat kumita ureuëng laén." Teuancam lé ureuëng nyang na harta, lé ureuëng nyang na keukayaan, lé ureuëng nyang na keukuasaan, menghalalkan segala cara untuk mendapatkan kekuasaan. Kadang-kadang dengan membeli, sogok, dan lain sebagainya. Nyoe teungku ata kali nyoe ka lheueh geupeugah lam Quran. Kenapa uroe nyoe hana lé berlaku? Karena kita sudah tidak mau tahu lagi dengan urusan agama. Oh, tapeugah tanyoe ka meunan. Ka meunan biai kamoe mantong sayang keu agama. Meunyoe sayang keu agama lam siuroe nyang sigoe minggu, ataupun lam siuroe simalam, padum jeuem geutanyoe na tajak mita ileumé agama. Pembuktian cinta seseorang kepada agama tergantung kesungguhannya mencari ilmu agama. Na ureuëng geupeugah sayang keu agama, aneuëk geuh meusidroe hana geujak jok bak ileumé agama. Nyoe teungku dipertanyakan. Kiban lé sayang droeneuh? Kiban cara droeneuh peugah sayang? Meunyoe neupeugah sayang, pakon hana neusayang lam geusayang lé Nabi? Nyang keujeuet bak peugah droe jeuet keu umat Nabi Muhammad mangat. Membuktikan kita umat Nabi Muhammad ini yang susah. Bukan kita yang berbicara, tapi Allah telah memberi kejelasan dalam Al-Quran. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Teladan kehidupan yang baik adalah na bak Rasulullah. Muhammad itu utusanku, Muhammad itu adalah nabiku. Aku berikan kepadamu, wahai manusia. Ikutilah jejak langkahnya, karena di situlah lambang kebahagiaan, di situlah lambang kesenangan, di situlah lambang keselamatan fid dunia wal akhirah. Tabeudôh geutanyoe malam nyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Soe droeneuh umat Nabi Muhammad? Teubukti, hai kamoe peugah mulod? Ka beureh. Ka tapeugah mulod. Ha, ka tapeugah ju. Tapi Allah Taala na jadeh geutueng tanyoe, nyoe bèk tanyoe. Nabi Muhammad nyan kon nabi tanyoe, kon tanyoe peugah keu. Nabi Muhammad nyan utusan Allah. Allah yang mengangkat beliau menjadi rasul. Allah na peugah, gata tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Sabe keudroe-droe silahkan peugah. Tapi yang percaya kalian itu benar umat daripada Nabi Muhammad, lôn geupeugah lé Allah. Untuk menjadikan diri kita sebagai umat Nabi Muhammad ada syarat. Ada syarat inti. Allah Taala yang peugah syarat. Pakon neupeugah syarat lé Allah? Tidak semudahnya untuk menjadi umat Nabi Muhammad. Karena Allah telah mengharamkan neraka untuk Nabi Muhammad, Allah juga mengharamkan itu neraka kepada umat Nabi Muhammad. Berarti meunyoe ka geuakui lé Allah Taala umat Nabi Muhammad, hana pajoh lé apui nuraka singoh. Nyang ka jeuet nèk geutanyoe jameun kan, bak geupeuroh droe, bak geupaksa droe beujeuet keu umat Nabi Muhammad, trok bak tingkat geureumpok baca seulaweuet khusus nèk tanyoe jameun. Meugreb biasa tadeungoe seulaweuet nyan. Manyak-manyak lom, na teungku mantong seulaweuet nyan, tapi lagèe nyoe hana lé ureueng geungkeut, karena ka ramé awak peugah bid'ah. Mungkin. Karena seulaweuet mandum na, tapi gohlom na son-son nyoe. Mantong ampli jameun, ampli nyang hu lampu ijo waboh na. Ha, dudoe ampli nyan icok lé awam ka ubat. Ha, nyang ka ampli nyan nyang na. Salawat nyan. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Habibi, ya Muhammad, neupreh umat bak ulée titi, disinan neupreh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi, disinan neupreh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Ya Habibi, ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi, disinan neupreh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi, keu kamoe umat syafaat Nabi. Nyan seupotong. Mantong panyang seulaweuet nyan ukeue nyan. Nyang taneuk tanyong, nyan seulaweuet nyan lam kitab toh meutuléh? Hana. Tajak ngieng lam kitab Dalail Khairat, hana. Takalon dalam kitab Jumlatus Salawat ala Nabi Muhammad Sayyidil Anam juga hana. Man pane seulaweuet nyan? Seulaweuet nyan iteubiet dari nek geutanyoe jameun. Lheueh neubaca kitab Daqaiqul Akhbar lé gurée watée beuet teuntang masalah akhir daripada perjalanan dunia sampai pada hari akhirat, setelah terjadi hisab, Allah Ta'ala ka neubri arahan, "Silahkan kalian, wahai manusia, berjalan di atas titian Siratal Mustaqim. Siapa yang selamat, sampailah dikau ke syurga. Siapa yang celaka, maka masuklah engkau dalam neraka." Nyan ata nyan ka lheueh na juga lam Quran, "Kullu nafsin zaikatul maut." Allah tak menjanjikan kita hidup pada besok pagi. Kita datang ke dunia hanya menunggu kapan kita mati. "Kullu nafsin zaikatul maut." Allah tidak menjanjikan kamu masih hidup pada besok pagi. Tapi Allah telah mengkabarkan di depanmu akan ada kematian. Syarat maté udeb. Kon sakét. Syarat maté udeb. Meunyoe ka udeb, ikeue tanyoe cuma maté. Kon jak preh udeb lom. Dum ureuëng geupreh-preh udeb maté keudeh. Itanyoe teungoh tapreh pajan watée. "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Dalam masa geutanyoe taudeb dalam dunia, antara udeb dengan maté, Allah Ta'ala beri kesempatan siat. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala neupeugah, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Jangan pernah bermimpi bisa lari daripada kematian. Sesungguhnya kematian itu sedang mencari dirimu. Tanyoe taseutôt harta, tanyoe taseutôt raseuki, maté seutôt geutanyoe. Han ireumpok lé maté, ireumpok lé raseuki. Ireumpok lé raseuki, kadang meusigoe ngon ireumpok lé maté. Abéh raseuki bak mita raseuki, kop jai ureuëng na. Kop jai ureuëng abéh raseuki bak mita raseuki. Ka. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah Ta'ala, "Huwallahu khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Huwallah khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Antara udeb ngon maté, Allah Ta'ala na geubri keuseumpatan beu. Ceulah-ceulah udeb ngon maté, maté ngon udeb. Pakon geupeugét udeb ngon maté lé Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kita akan dicoba dengan bermacam-macam masalah. Kita dicoba dengan bermacam-macam perintah. Kita dicoba dengan bermacam-macam perlombaan. Udeb lam donya nyoe teungku kon jak nonton udeb gob. Kita sedang berlomba. Perlombaan nyang neupeugét lé Allah, perlombaan yang menyehatkan, yang tidak ada kezaliman, yang tidak ada saling menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan. Ureuëng kaya geubeurlomba sabe-sabe kaya geuh. Lé tanyoe gasien tabeurlomba sabe-sabe gasien teuh. Lé ureuëng além geubeurlomba sabe-sabe além geuh. Lé peujabat neugara, igat nyan geubeurlomba sabe-sabe peujabat geuh. Peue makna perlombaan? Lé ureuëng além gobnyan beurlomba deungon geumeuleu-leu seumeubeuet. Lé ureuëng kaya geubeurlomba deungon geumeuleu-leu seudeukah. Lé ureuëng peujabat neugara geubeurlomba deungon geubela agama Allah ngon keukuatan nyang kana. Lé tanyoe ureuëng gasien geucuba lé Allah, geupeugét peurlombaan lé Allah deungon memperbanyak keusabaran. Bék gadoh tampet-pet. Bék gadoh tampake sagoe nyoe, pake sagoe jih, teuka hantrok hon geutanyoe ka na peusalah gob. Salah po nyoe, salah po jih. Pakon meunan? Karena tanyoe hanseb keusabaran. Allah neupeugah, "Tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Segala perlombaan yang kita lakukan sekarang di ateueh izin Allah, di ateueh perintah Allah, uroe kiamat singoh geuboh nilai lé Allah. Kiban neukheun lé Allah Taala, nilai terbaik nyang neujok lé Allah. Siapa sebenarnya pemenang? Nyoe tanyoe teungoh berlomba, cuman menunggu kapan sampai pada garis finish. Kematian, itulah finish kehidupan. Perlombaan nyang paleng hék lam donya nyoe, perlombaan mengejar dunia, karena pialanya sangat menyakitkan. Putra piala lomba lé donya, piala pertama kematian. Hék pih crok donya, keu leubok lampôh jeurat rhot. Ka cukup sakét. Allah neupeugah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa yang bebas daripada neraka, maka kamu masuk surga. Man ék bebas nyoe, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Ramé teungku han item bebas. Ureuëng nyang lalée ngon donya, ureuëng nyang ipeungeut lé donya, maka dia akan bertahan di atas titian siratal mustaqim, ujung-ujungnya akan terjebak dalam api neraka. Tanyoe lheueh geusidang lé Allah ka beureh, kan ka geuyue ék tutoe siratal mustaqim, nyoe teubiet seulaweuet nyoe phon. Ilong lôn pareksa tanyoe bak ureuëng tuha-tuha gampông. Dari pat seulaweuet nyan teubiet? Lôn kalon lam kitab Dalail hana goh. Geujaweueb lé ureuëng tuha-tuha jameun watée nyan, watée tateumanyong-teumanyong. Sabab le bak nek-nek tanyoe, ata nyan teutangieng lam kitab hana. Tetapi untuk geumeumudahkan bagi geutanyoe ureuëng awam, sehingga geucok pilihan, pilihan nyang göt. Lagée contoh meuseulom nyang ata dari nek-nek tanyoe. Até tangieng palaén hana, tapi nyan ka turun-temurun adat meusaboh nyan lagée nyan. Seumayang taraweh. Seumayang taraweh lam gampông, Alhakumut Takatsur, surat bak rakaat pertama, óh lheueh nyan, putra nan Kulhu bak surat kedua, sampai ngon 30 malam, sabe-sabe Qul ya ayyuhal kafirun. Wah, na ayat laén. Idroe pribadi hireuen ku. Sabab meunoe hireuen na ureuëng kheun, kiban seumayang taraweh nyoe i gampông. Ideh i Arab ipeutamat kawan. Itanyoe inoe i Aceh ataupun bak teumpat laén, le tangieng di Asia ataupun pat-pat laén, seumayang taraweh nyang keu Kulhu sabe-sabe lagée hana ayat laén. Ideh i Arab ipeutamat Quran goh, tamat taraweh, tamat Quran. Ha, bahkan na nyang tiep malam tamat Quran. Aléh hidup na treb. Memang hawa teungku beutamat Quran. Até seumayang taraweh nyoe beutamat Quran, tanyoe tadong i likot, tasimak ureuëng baca Al-Quran, hawa teuh. Tetapi soe tem jak, Kulhu meulek tabaca lam singoh geujak lé. Hawa teuh tok, ék that. Tetapi ayat nyang ka teubaca nyan, meunyoe tareumpok bak surat nyang rayeuk-rayeuk, ata nyan juga na. Meunan cit seulaweuet nyoe geupeugah. Hai Teungku, na meutuléh dalam kitab Daqaiqul Akhbar, watée geutanyoe ka seuleusai geusidang lé Allah, ka tana ék tutoe siratal mustaqim, nyan keuhinan Nabi geujak bri syafaat nyang seubeunarnya. Neubeudôh Rasulullah, Nabi cukup sibuk gata uroe nyan. Kan di donya kan sibuk. Beudôh Nabi neuplueng neujak dong bak tutoe siratal mustaqim. Trok bak tutoe siratal mustaqim neuikot lé malaikat Jibril, geuikot lé malaikat Mikail, geuikot lé malaikat Izrail. Lhée droe malaikat peungon Nabi Muhammad. Kan ka trok tanyoe nyang keunan. Sabab nyang phon ék tutoe umat Nabi Muhammad geupeugah. Neutanyong lé Nabi geutanyoe, "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat mana? Tajaweueb lé geutanyoe, "Min ummatika ya Rasulullah." Nyang meunan meutuléh lam kitab Daqaiqul Akhbar. "Kamoe nyoe umat droen ya Rasulullah." Nabi neukhém. Dudoe neutanyong lé Nabi lhée boh peurtanyaan. Peue lhée boh peurtanyaan? Nyang peurtama, "Ata'budullah fid dunya?" Na ka ibadat jameun dalam dunya, hai hamba, hai umat meutuwah? Tajaweueb lé geutanyoe, "Na ya Rasulullah, lôn ibadat dan bunoe ka lheueh geupareksa lé Allah Taala ideh bak mizan." Dudoe geutanyong lom, "Ataubata fid dunya?" Na gata taubat jameun dalam dunya? I gata ka na tapeubuet salah. Artinya geupastikan keumbali. Mantong na keusalahan geutanyoe peue hana. Sabab ureuëng nyang mantong salah, hana peue geuci ék ateueh tutoe, irong khom lé apui. Nuraka itu mencari dosa. Peureuséh lagée apui seutôt lé bensin. Lagée bensin iteugom apui, apui iteugom bensin, nyan keuh meunan neuraka iteugom dosa. Nyang dipeureulée lé neuraka dosa. Neupastikan lé Rasulullah. A taubata fi dunya, na tataubat jameun dalam dunia? Tajaweueb, ka lheueh lôn taubat, ya Rasulullah. Kan ka lheueh geupareksa bunoe lé Allah Taala. Dudoe neutanyong lé Nabi nyang terakhir. A tusalli alayya fi dunya, gata jameun na tameuseulaweuet keu lôn? Na tameuseulaweuet keu lôn peue hana? Tajaweueb lé geutanyoe meunyo na tameuseulaweuet. Ya Rasulullah, lôn na lôn meuseulaweuet keu droeneuh. Ndum malaikat droeneuh nyang tukang saksi lôn na meuseulaweuet. Nyang geupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, geuyue peuleueh seulaweuet, geuyue baca barzanji dan lain sebagainya. Kenapa? Karena dalam kitab barzanji meutuléh, "Al jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Allah telah menciptakan syurga beserta nikmat yang cukup indah di dalamnya. Untuk siapa syurga itu Allah Taala ciptakan? Liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Jawabannya, bagi orang yang banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad. Nabi geujak pastikan katanya, na tameuseulaweuet, na. Maka seulaweuet nyang tanyoe baca akan menjadi perisai singoh bak bukheun watée tajak ateueh tutoe siratal mustaqim. Makanya Allah Taala neupeugah, "Liman kana yarjullah," kon mandum ureuëng, kon mandum ureuëng nyang peugah droe umat Nabi Muhammad ék geupeuna droe lagée udeb Nabi Muhammad. Soe nyang ék ikot Nabi Muhammad bék buet? Liman kana yarjullah. Ureuëng-ureuëng nyang geuharab, mantong geuharab ridha Allah. Nyoe keuh ureuëng nyoe nyang ék ikot Nabi. Oi lôn mantong kuharab Allah, mantong lôn harab ridha Allah. Toh bukti? Makiban tapeubukti droe? Lam Quran Allah Taala neujaweueb, "Wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Beurangkasoe mantong neupeugah lé Allah, di antara gata nyang taharab rahmat lôn, nyang tayakin meurumpok ngon lôn, tugaih gata, hai manusia nyang yakin meurumpok ngon lôn, nyang gata talakée keuampunan lôn, nyang gata talakée keumaafan lôn, nyang gata talakée ridha lôn, tugaih gata dalam donya, dalam gampông, falyamal amalan shaliha. Kerjakan amal kebajikan. Jauhi segala kemaksiatan. Nyoe meunyoe geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, ubena buet salah, rot nyang turi piôh. Nyoe nyang pertama. Ibadat geutanyoe beukarena Allah, bék karena peue laén. Yang kedua, wal yaumal akhir. Siapa yang akan mau, yang mampu mengikuti Muhammad yang sebenarnya? Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Ék taikot Nabi Muhammad lagée ubé buet. Insya Allah. Siapa yang menjadi umat Nabi Muhammad yang sebenarnya? Yang kedua, neupeugah lé Allah, wal yaumal akhir. Manusia yang percaya berhadapan dengan hari kiamat. Tanyoe nyoe na tapatéh na uroe kiamat? Oi lôn, lôn patéh na uroe kiamat. Meunyoe peugah patéh na uroe kiamat, bék uroe kiamat tok patéh na. Peue teuma nyang na bak uroe kiamat beutapatéh. Peue teuma na bak uroe kiamat, na mahsyar. Meusapat ureuëng meuribée thon lina hana perbandingan. Dalam penderitaan hana persidangan. Na mahsyar, na mizan, teumpat geutimbang amal, na hisab, teumpat Allah Taala neupeuadé masalah. Óh lheueh nyan na syafaat Nabi Muhammad. Nyan inan bak uroe kiamat nyan. Óh lheueh nyan na tutoe siratal mustaqim. Tanyoe payah tajak ateueh tutoe. Tutoe nyan pat geupeuduek ateueh lidah neuraka. Nyoe inoe geupeuduek tutoe phon, ho keudeh jiôh. Tanyoe tajak ateueh tutoe, imiyueb tanyoe neuraka meulet-let. Blah déh tutoe meurumpok syeuruga. Tanyoe wajéb tayakin na syeuruga, na neuraka. Bék ré roh tanyoe peundusta. Meunyoe geutanyoe beutôi umat Nabi Muhammad, kita percaya ada neraka. Maka jangan berbuat dosa. Tapeugah droe tapatéh na neuraka, tapi tanyoe tapeubuet dosa, kamu itu dusta. Tapeugah droe galak keu syeuruga, tapi tanyoe han tatem peubuet amal kebaikan, maka engkau dusta. Wa zakarallaha katsira, neupeugah lé Allah yang terakhir. Ciri-ciri pengikut Nabi Muhammad, dia itu selalu mengingat kepadaku, artinya kita tidak akan menjalani kecuali apa yang diperintahkan oleh Allah. Tanyoe han takeubah barangkapeue perbuatan, kecuali perbuatan nyang ka geuyue tinggai lé Allah. Semoga Allah geubri kesempatan, semoga Allah Taala geubri kekuatan, semoga Allah Taala geupeuistiqamah geutanyoe bak tamita kebenaran, beuneupeuyakin geutanyoe lé Allah untuk tapeutimang agama nyoe. Bék na alasan dan beugeutanom lé Allah Taala gaséh sayang dalam até ma, dalam até yah untuk takeubah aneuk geutanyoe. Dak bak tempat-tempat yang pada tempat itu ada pemahaman ilmu agama. Karena tanpa ilmu, kita tidak akan pernah tahu apa itu agama. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang pertama. Assalamualaikum, Abiya. Salam dari Jakarta. Waalaikumsalam. Lôn salah sidroe panitia pengajian. Setiap na pengajian, sabe na lakée sumbangan baik bak ureuëng meukat ataupun bak rakyat. Péng nyang talakée nyan deungon alasan untuk tabri khanduri gurée serta seudeukah keu gurée. Padahal khanduri kana ureuëng tanggong. Bahkan ikoh péng desa lom deungon alasan nyang sama. Mohon penjelasan, Abiya. Putra nyang ilée. Na pertanyaan, kamoe Abiya na pengajian lam gampông. Dan setiap na pengajian, kamoe panitia na meulakée sumbangan bak ureuëng meukat-meukat. Artinya, ubé-bé geujok. Péng nyang geulakée nyan kon bak ureuëng meukat tok, dan juga bak ureuëng gampông soe-soe nyang tem jok. Ho mé péng nyan, péng nyang ka direncanakan peusapat akan geubri khanduri keupada gurée seumeubeuet. Dan nyang leubeh daripada khanduri nyan dub nyang meurumpok tajok keu gurée seumeubeuet. Nyan óh watée peusapat péng, ék jeuet, oh jeuet. Nyang jeuet keu masalah nyoe kon nyan. Tapi, hai gurée, keujadian di lapangan, watée trok teungku bak teumpat seumeubeuet khanduri ka ibi lé gob. Bunoe lakée péng bi khanduri teungku. Dudoe kana ureuëng undang, teungku bék neupajoh khanduri nan, neupajoh bui rumoh lôn. Meuka tinggai péng lom. Óh lheueh nyan, bahkan seudeukah keu teungku juga ka itanggong lé gampông, karena ka geuplot péng daripada péng desa. Sigoe beuet teungku dubnoe tajok seudeukah geuh nyan ala kadar ngon geubloe minyeuk Honda dan lain sebagainya. Nyoe péng nyang geukuteb nyoe pakriban huköm, teutap pulang keu teungku. Karena bunoe talakée bak ureuëng untuk tajok keu teungku. Maka hana tabi khanduri teungku. Ka beutôi hana tabi khanduri, hana tabi khanduri bu. Tapi péng nyang ikheun lé ureuëng untuk khanduri teungku malam nyoe, nyoe pat na seudeukah bak lôn, jak bloe makanan keu teungku. Sedangkan bu kana ureuëng jok. Putra tabloe, tabloe mi-mi goreng, mi-mi caluek keu teungku meulhée boh plastik. Meunyoe le ibi péng, tacok tajok. Man meunyoe teukeudi hana tajok, takubah bagi. Meunyoe takubah, insya Allah meunyoe amanah hana masalah. Tapi ata nyan tidak bisa digunakan kepada yang lain, kepada kemaslahatan yang lain, kecuali untuk kemaslahatan beuet dan barô jeuet peulaku laén, beugeuteupeue lé teungku nyoe. Sabab nyoe ka geujok, ka geujok gurée. Hana tajok karena ka geujok ipat. Tapeugah nyoe teungku, na ureuëng titip seudeukah. Ulôn jok inoe ataupun pakriban. Oh, nyang pulang bak ureuëng droeneuh. Ataupun tanyoe hana tapeugah-peugah, tanyoe takubah. Meunyoe taneuk pakai, nyoe sama dengan payah pakai keu gobnyan. Oh, andai kata taneuk pakai laén, nyan payah lapor bak po seudeukah. Nyan amanah gob. Ha, menyalahi amanah itu salah besar. Yang kedua, gurée, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya hamba Allah, dapat kontak WA ini di FB. Izin bertanya, jadi seandainya seorang anak kecil menemukan emas tercecer, kemudian dia menyimpannya sendiri. Setelah dia dewasa, barulah dia tahu bahwa barang temuan itu wajib diumumkan selama setahun. Lalu, yang ingin saya tanyakan, bagaimanakah hukum barang temuan itu? Karena sudah puluhan tahun dia simpan tanpa diumumkan. Apakah bisa dipergunakan dan apakah masih wajib untuk diumumkan ataupun bagaimana? Nyang jeulaih, nyan ata gob ilée phon. Na sidroe aneuëk miet lam gampông bak ijak-jak bak jalan, bak ijak meu'en-meu'en, ireumpok méuh. Ireumpok euncien ataupun ireumpok teulo takue. Ireumpok subang lah. Ijih hana ituri méuh ngon kon. Icok ata nyang ireumpok nyan meuikubah keudroe, hana ijok bak mai, hana ipeugah bak ureuëng meusidroe ureuëng. Ikubah ata nyan keudroe. Ireumpok até manyak. Oh watée dudoe jih ka rayeuk, ubena rayeuk mungken ka ituri méuh. Barô ipeugah, "Lôn na méuh nyang pat sajan ku, nyoe ka kuteupeue nyoe méuh." Pane méuh? Geutanyong lé ureuëng nyang rayeuk sajan jih. Ata lôn teumé jameun bak lôn jak pusu cicém. Bak kuweng-weng itangen ideh gampông jih. Lôn cok, lôn puwoe, lôn kubah. Uroe nyoe ka lôn teupeue nyoe méuh. Dan óh watée ka tateupeue nyan méuh nyan ata gob, aturan barang luktah ataupun barang nyang tercecer, setelah ditemukan, na geuyue cok, meunyoe tayakin seulamat bak tanyoe, geuyue cok. Meunyoe andai kata takalon barang bak jalan, meunyoe tacok lé geutanyoe han seulamat, han jeuet cok nyan. Karena reuloh ata gob. Mai cok lé gob lom bagi, man tacok tanyoe jeuet. Keupeue neucok, man daripada icok i gob? Santeut cit gob ngon geutanyoe ata gob. I gob ata gob, geutanyoe ata gob. Ka meunan keudeh. Meunyoe ka tacok, nyan ho tamé. Meunyoe tapakék lé geutanyoe, meunyoe trok po, wajéb bayeue. Man pane iteupeue lé po, ngat iteupeue geuyue jak peugét peunguman. Geuyue jak peugét peunguman, geuyue jak bi seulebaran. Pat tareumpok daerah nyoe. Man pat tapeugét peunguman di Masjid Jami. Uroe Jumaat yue peugah bak panitia masjid nyan, soe nyang na teucecer méuh di daerah nyoe, manyam neutudôb lé droeneuh, geuhon neutudôb lé droeneuh, maka neumeureumpok ngon kamoe. Dub na treb geupeugét peunguman, dub na rayeuk barang. Meunurot barang dub nan peugét peunguman. Man meunyoe teukeudi meureumpok aneuk nok sineuk. Kon méuh. Nyan meudua goe peugét peunguman sang ka bèrèh. Mah nyang hana urat cok ho tamé aneuk nok nyan. Meunyoe tapeulihara jeuet. Meunyoe trok po bagi, pulang. Man eumpeuen gob le abéh bagi, musyawarah. Musyawarah ngon po manok nyoe, dudoe teuka raya manok ka trok po. Geupeugah nyan aneuk nok lôn nyang gadôh jameun. Man breuh lôn gob le ka abéh, oh hana peue tasie nyoe taplah dua. Nyang penting bèk dawa. Meunyoe andai kata ka treb ka puluhan tahun, hana soe pakék, ho tamé, peue jeuet tinggai bak ureueng teumé, tinggai jeuet, tapi ata nyoe ata gob. Meunyoe trok keuluwarga, wajéb pulang. Meunyoe beu-o teutamong urusan, maka ambil itu barang, serahkan kepada panitia masjid juga boleh, ataupun serahkan kepada Baitul Mal juga boleh. Meunyoe teukeudi ka tajok bak masjid, bah tapulang urusan masjid. Man tacok ata nyan tapeubloe, tacok péng tajak meuseudeukah, taniet keu po jeuet. Bèk tacok keusimpulan bangai that, kadang mantong po. Tayue peugét peunguman ilèe, leubeh gét bèk lé bak jaroe geutanyoe. Nyoe ata lagèe meunoe Teungku, sering terjadi dalam masyarakat dan terkadang-kadang lé geutanyoe pih beu-o teubak tapeutupat. Nyan padahai amanah nyan rayeuk, wadiah nyan. Titipan nyang ka tacok luktah, berarti tanyoe yadul amanah. Meunyoe roh tacok lé geutanyoe, takeubah pat nyang galak gadôh, nyoe wajéb bayeue. Ka. Assalamualaikum Abiya, saya dari Semulu. Mau bertanya, apa hukum peusijuek menurut Islam? Peusijuek. Saya dari Semulu mau bertanya, apa hukum peusijuek menurut Islam? Peusijuek nyoe Teungku wasilah, tafaul. Tapi na ureueng peugah nyan hana bak Rasulullah, hana bak Nabi tagun-tagun beulukat. Karena hana breuh leukai Meukah, mana breuh leukai gandom na. Oleh nyan, tapi beutateupeue Nabi óh watèe neupeunikah Saidina Ali deungon Tuanti Fatimah, Nabi na neupeureuté ie, artinya Rasulullah neucok ie nyang suci nyan, ie nyang na dikeue, ie nyang na bak Rasulullah, ie nyang suci menyucikan, neuculok jaroe Rasulullah, lheueh basah jaroe Nabi, neucok ie nyan, neucok jaroe Nabi, neupeuduek bak dada Saidina Ali, dada blah rot wie, tiga jari di bawah payudara. Iyue peuténg susu. Putra neupeugét lagèe nyan lé Rasulullah, neubaca doa lé Nabi. Doa peue neubaca? Doa apa saja boleh. Nyang geuyue meudoa untuk kebajikan. Man ata nyang tangieng bak geutanyoe di gampông tanyoe ataupun di daerah geutanyoe na geupeusijuek. Na ôn sijuek, na ôn naleueng nyoe, na ôn naleueng jih, na nyoe, na jih duek. Nyan ata geutafaul. Man tafaul itu boleh, boleh ngon hana boleh, nyan tergantung dari niat. Kon syirik, kon bid'ah, nyang memang bid'ah nyan trok bak tingkat tamong neuraka. Dudoe geucok bulukat, nyan kebaikan, sabab bak tacok tafaul nyoe hana masalah. Tawasul nyan. Karena dalam Al-Quran ayat tawasul. Geuyue tawasul dengan Rasulullah, geuyue tawasul dengan ureuëng nyang soleh-soleh. Tanyoe tidak menyembah. Oleh nyan na ureuëng peugah, "Peuap bulukat keu tameh." Nyang kukat hana teuoh deungoe, hak gli teuh. Ham tateuoh pih teungku lawét nyoe ka geupeuap bulukat keu tameh, tameh lawét nyoe ka ipajoh bulukat. Geucok bulukat geupeuduek inan beu. Nyan bulukat nyan teungku makanan, geupeuduek inan nyan kon syarat seubeutôi jih. Peue cit tafaul. Boleh tidak? Boleh ngon hana boleh, innama a'malu binniyat. Man geupeugah nyang hana bak Nabi hanjeuet peubuet geutanyoe nyan bid'ah. Meunyoe tapeugah hana bak Nabi hanjeuet tapeubuet lé geutanyoe, nyoe buet geutanyoe malam nyoe, buet geutanyoe lawét nyoe, bid'ah mandum-mandum. Nyan meunyoe tapeutajam-peutajam bak masa Nabi, meukkhanduri hana bakée-bakée denda. Berarti bid'ah cit, hana jala seupal, hana tipék-tipék bak takue. Tiana. Mangkon le that peue. Nyan meunyoe lagée nyan tapeugah angku, nyan masalah hana habéh, dawa meutamah. Oleh nyan nyang jeuet keu masalah besar, dawa itu akan menjadi pertikaian, terkadang-kadang timbul fitnah, memfitnah dalam kehidupan. Jadi peusijuek nyan kan uroe nyoe, ci kalon dalam kitab, bak buet Nabi Muhammad sebagai dalil, Rasulullah pernah berdoa, mengambil air, mencelupkan tangannya, mengusapkan tangan pada dada Saidina Ali pada hari pernikahan, maka lé ureuëng-ureuëng dudoe-dudoe, karena geukalon na lagée nyan, pada setiap keberkatan, pada setiap kebajikan, maka diajak untuk mendoakan. Kesimpulan bagaimana? Boleh, insya Allah. Karena nyoe na nomor WA bak droeneuh bang. Ini yang bertanya dari Semulu, nomor WA sudah ada. Insya Allah, karena ini malam sudah larut, kalau seandainya kita baca dalil yang banyak, tidak mencukupi waktu, insya Allah sebentar lagi kami akan mengirimkan dalil, hadis, dan matan-matan yang ada dalam kitab, artinya meuneumat yang sudah ditulis oleh para alim ulama Ahlussunnah wal Jamaah, insya Allah sebentar lagi akan kami kirim ke WA yang bertanya. Semoga bermanfaat. Saboh treuk, assalamualaikum Habia. Peue huköm suka ibadah tapi hana ileumèe tauhid? Yang kedua, mohon penjelasan bacut tentang hakikat sombong. Tanyoe galak taibadat, ileumèe iktikeuet tan. Keu soe taseumayang man? Lillahi ta'ala nyang takheun nyan keu soe? Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya untuk Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi. Perintah siapa? Perintah Allah. Adakah terpaksa? Hanifa tidak. Tidak ada keterpaksaan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sembahyang lôn, ibadat lôn, udeb lôn, maté lôn, harta lôn, peue nyang na bak lôn, ata Allah. Nyan peugah ata Allah, karena Allah, keu Allah, itu sama dengan mentauhidkan Allah. Na ureuëng geutem ibadat, ikannya hana ileumèe tauhid. Hanjeuet keu ibadat ka nunggu. Sabab baru sah ibadat, beurangkapeue ibadat, beuleungkap lhèe boh ileumèe, walaupun ala kadar, tapi bèk piôh intan nyan baru jeuet. Beuna ileumèe fiqah, beuna ileumèe tasawuf, beuna ileumèe tauhid. Nyoe lhèe macam ileumèe nyoe berlaku untuk semua amal kegiatan nyang na dalam donya, kon meucéh seumayang mantong. Ha, nyang keujeuet bèk beu-o teuh meurunoe. Nyang keudua, kiban nyang geukheun sombong. Hakikat kesombongan, kita tidak mau menerima kebenaran kalau seandainya yang tukang membicarakan kebenaran itu di mata kita, dia lebih rendah daripada kita. Nyoe geukheun sombong. Meunyoe aneuk miet peugah hana reuncana beutih, keu meunyoe teungku nyan peugah meuti kong beutih. Meunyoe kah peugah na adak beukapu upah kong beutih. Beubeutôi hai beutih, peulom salah, nyan sombong. Sombong nyan ka lheueh na bak Iblih jameun. Pakon geupeuhareuem sifeuet sombong lé Allah? Iblis merampas kesombongan itu sebenarnya milik Allah. Yang berhak bersifat itu hanya Allah. Allahu Akbar, yang lain hana. Ha. Sejauh mana tanggung jawab kepada anak yatim bagi yang berekonomi sedang? Tanggong aneuk yatim Teungku kon geubri péng, sabe-sabe teupeugah goe. Até geukheun tanggong aneuk yatim kon geuyue jok péng, aneuk yatim hana peureulée péng. Nyang ipeureulée lé aneuk yatim, yah ipajan geuwoe. Nyang ipeureulée lé aneuk mutui, ma ipajan geuwoe. Pakon meunan neupeugah biya lôn ka lheueh kutanyong bak awaknyan. Nyan teuh lôn santôn-santôn yatim, meunyo cék-cék nyan lôn peugah haba, lôn sah bak punyueng lôn peulalée-peulalée. Na aneuk yatim, mantong manyak, seudeukah ibi lé ureuëng icaleng, itanyong lé ureuëng keupeue kacaleng péng neuh, keuneuk bloe ayah barô juga. Nyang meunan na aneuk yatim meunan groe na. Ha? Ineuk bloe ayah, ineuk bri keumai. Ha, sagoe lom irumpok bloe ka neucok ju ilée. Ha, barang-barang ka tahu. Aneuk yatim nyang neupeugah lé Nabi ngon ureuëng gasien kafala. Nyang geukheun kafala menanggung beban, menanggung perasaan. Artinya berikan solusi supaya mereka tegar dalam kehidupan. Aneuk yatim hilang sandaran, tanyoe geuyue dong di sampéng jih, geuyue peugét pembinaan. Kon ureuëng kaya, kon ureuëng gasien, kon ureuëng nyang brat kaya. Peue cit sama-sama tanyoe tameutanggong-tanggong jaweueb, aneuk nyoe beuaman bék rhot dalam keujahatan. Dari sampai pajan tapeutimang jih, 'et umu balek, 'et umu 15 thon. Ha, meunyoe teukeudi ka rayeuk bagi, meunyoe memang dari dasar hana soe bi leumeh, nyan payah tabi cit. Ha, man ureuëng gasien saban lagée nyan cit. Nyang Nabi peugah kafil, kafala. Apa itu kafala? Menanggung, mau hadir dalam kehidupan mereka, menghargai kehidupan mereka. Nyan nyang geukheun tanggong. Cuman identik até geukheun santunan aneuk yatim péng. Beuneupatéh beuh, na aneuk yatim hai tueng péng. Ilong aneuk yatim dum ipai dayah hai dum nan ureuëng ka kukira dum meunyoe urusan meunyoe ngon lôn. Na nyang tajok péng beuh, lôn biang na peureulée péng, lôn na péng mantong. Bang Putra sikah peureulée. Hana peureulée teupeu biang. Meunyoe teukeudeh hana peureulée teupeu Putra sikah kubi ureuëng nyan. Ilong biang kan. Hawa ku boh apel. Na ilapor lagée nyan. Tapi kita nyoe kan sikilo habéh pajoh. Trok keudeh saboh icok. Na aneuk yatim sajan lôn, teuma nyoe ka geuwoe u gampông, dikarenakan dudoe brat sakét mak. Adék geuh mantong cutat hana soe jaga, ka keuleue buet i gampông. Aneuk Nisam. Ijing ka sigoe mingkadu, ka sibuleuen sajan lôn, hana peugah-peugah sapeue. Butôi-butôi tupat, meunan laju. Óh watée kupareksa kon tupat, ka bangai. Tapi keu saleh, padahai ka ngeut. Karena trép that terpukul perasaan. Bée meuleumpah khém, puhan khém mai ija krông sikrek bajée saboh. Ilakée hana laén. Ngon lôn jaréng-jaréng meureumpok, dudoe meureumpok teuh. Lewat rot keu lôn, lôn hôi, han taturi lé sabab ka ramé-ramé. Ayak keunoe kajak ilée, kah baroe bajée nyang ka saboh, rasa bajée nyan, tapi bajée nyang ka. Hana bajée laén ya. Lôn peugah bahwa nyoe ka teucok jih, ka peuteubiet u keudè, ka cok bajée meupadum boh, ka cok ija-ija krông, mi hana ija krông ikan tu, ka cok ija krông ka jok. Óh lheueh nyan ka tanyong Putra Hawai. Lheueh jak koh ôk-ôk lé awak nyoe keunoe u keudè, bloe bajée-bajée dumpeue tanyong. Geutanyong lé Abia, Putra laén payah tabloe. Ilôn bang kan, neubloe boh pie. Hawa ku that-that. Aléh padub trép ka ipeupreh hawa keu boh pie nyan hana soe teupeue. Beudah cok mé treuk. Ibayang lé awak mé, ilakée ngon saboh plastik. Rupanya tok saboh icok. Lôn saboh mantong. Na ipajoh, han, ikubah lam mari sampai brôk. Nyan mé tamé bak rumoh sakét jiwa, tatanyong bak psikolog, jih ka keunong saraf. Dia tidak ingin makan, tapi ingin memegang dan ingin untuk melihat-lihat. Nyoe keu nyoe bék sampai keujadian lagée nyan, geuyue peutimang awaknyan bak geutanyoe. Le teungku kisah awaknyan nyang hana mungken tapeugah bandum. Assalamualaikum Abia, lôn neutanyong, lôn hana lôn tuoh Abi, kiban huköm tapeuwakilah nikah meulalui HP? Terima kasih. Peue na sah nikah nyan? Wakilah nikah. Sidroe wali geutelepon ureuëng laén, neutulông peunikah aneuëk dara lôn siat, lôn hase lôn woe. Ék jeuet wakilah ngon HP. HP nyoe teungku rawan. Rawan peunipuan. Teutapi lé gurée-gurée geutanyoe, kareuna nyoe huköm hadisah. Meunyoe awai baroe jih sigohlom na HP, geukheun surat kadi. Meunyoe dalam kitab geukheun surat kadi. Lé wali ataupun lé kadi dalam saboh daerah neutuléh surat dan ateueh peunan ateueh tanda tangan geuhnyan, geukirém keu kawaket laén, "Tolong nikahkan rakyat kami, anggota kami di teumpat ureuëng droeneuh." Meunan lah kira-kira ngon tulisan. Uroe nyoe ngon SMS ataupun dengan Telegram, adakala dengan HP lawét nyoe. Ék jeuet peue han. Untuk jeuet ngon han, sah ngon han, tergantung ureuëng telepon nyoe pakiban, ureuëng teurimong pakiban. Meunyoe yakin, beutôi hana peunipuan, insya Allah jeuet. Tapi meunyoe ragu teuh, nyoe bék. Lagée nyang ka-ka keujadian tu lé teumeungut. Alèh pane-pane RBT, telepon dipeugah droe yai. Nyan teungku han sah. Ha, tapi meunyoe biet-biet, insya Allah sah. Ha, lawét nyoe kana video call kah? Ha, video call lah. Ha, ka hana mungken nyang mita topeng nyang hi ngon abu aneuk inong. Ha, taturi lah. Yang terakhir, apakah Allah mengampuni dosa hamba yang beribadah, tapi kadang-kadang disengaja atau tidak sengaja terupat atau berghibah, bukan berghibah untuk orang lain? Dan bagaimana atau apa yang bisa dilakukan supaya Allah mengampuni dosa kita berghibah? Mohon penjelasannya. Na ureuëng lam donya nyoe kop tiga geuibadat, geumupat pih hana kureueng. Pat nyang geuduek geuupat ureuëng rata sagoe, kiban ibadat geuhnyan. Nyan ka lheueh na jameun bak masa Rasulullah. Sidroe ureuëng jak teumanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, di sampéng rumoh lôn na sidroe ureuëng kop tiga diibadat. Malam ibadat, uroe puasa. Cukôp tiga diibadat, ya Rasulullah. Kiban ureuëng nyan?" Neujaweueb lé Nabi, "Alhamdulillah, gét. Berarti ureuëng nyan akan tamong syeuruga, karena geuhnyan le geuibadat." Dudoe geukheun lé ureuëng nyoe, "Tapi bacut, ya Rasulullah." "Peue?" "Gobnyan babah geuh lagée abah rot." Geukheun keu gob peue nyang teusuet bak lidah geuh. Pakiban ngon nyan? Geuupat ureuëng, geufitnah ureuëng keudroe geuh. Malam geuibadat, uroe geupuasa. Tapi gobnyan 'oh watée geupeugah haba keu gob, geubeudôh-beudôh dong, leubeh tiga geupeugah keu gob ngon geubeukeuruan. Oh, meunyoe meunan geukheun, wahai Nabi, ka keuh tamong neuraka lah. Pakon tamong neuraka, ya Rasulullah? Gobnyan karena geuibadat. Ibadat apapun yang dia lakukan akan Allah Taala kembalikan kepada dia yang dia ghibah. Hana tinggai keudroe. Ghibah nyan akan dipajoh amal kebaikan. Man kiban cara teuma tanyoe meunan tamupat? Cara tobat bak upat, jak lakée meuáh ureuëng nyang taupat, payah meungaku putra takheun watée taupat. Han sép lakée meuáh uroe raya, meuáh desya lé baten beuh, donya akhirat beuh. Nyan hai mang. Barô meuáh peugah, "Lôn lakée meuáh bak droen, lôn na salah ku ngon droen. Peue salah? Lôn kuupat droen." Putra ka upat, payah peugah. Kadang meunyoe bit ideungoe putra tapeugah, barô ipeumeuáh, ilakée lampôh rambot saboh hektar. Kiban-kiban lé tafitnah lé keunoe. Hase ngon lahé-lahé baten. Nyoe meuáh beuh, lahé baten donya akhirat beuh, nyoe tanyoe ka glah dua donya akhirat beuh. Peue glah taupat jih mulai jih phon trok bak nèk nyang keutujôh. Kiban meuáh meunan-meunan that. Ghibah nyan desya rayeuk, teungku, wajéb taubat nasuha. Lakée meuáh bak Allah, lakée meuáh bak ureuëng taupat. Semoga geutanyoe beugeujaga lé Allah. Wallahu alam. Terima kasih. Jumlah infak nyang na bak malam nyoe untuk pembangunan rumah BMU dari Gampông Cot Mancang. Alhamdulillah, sebanyak 3.233.000 rupiah, nyang ka teukumpol 4.233.000 rupiah. Ateueh infak kami ucapkan terima kasih. Semoga Allah Taala membalaskan yang lebih baik dan Allah Taala memudahkan segala urusan. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.